Hei ringh a bammei aniu Pu hymdaihmei Ravguangc, nang zauzian singkhiumei daina nang nac nunc swmei aniu khang tiiloumei zaeng rui, kaganv tingsaeng thangc ta rui aniu nkhwanna guangmei tuang, rigunna guangmei, ram sarung paeng phuamlingmei khang tingkum pha khat tuang neihla daihmei tuang khum ngai khang rui twna aniu chamraeng swna guangmei, dola nungc kahouhmei khou rui thauna sei tuang timei duan guay gayna zayloumei khang ta thuanc ku the. Khamh kariangmei tuang worship tuang program taw ni twna mi tuang bam khou guang kaduai dat lana, taw thu nang tuang latkaeng gaymei, ringhmei tuang latkaeng thuanna sasuan thau puni the. Mi tuang khou nganv kaguay hei mbaanv pa khou siloupui tuang the. Sinpi nimei tuang sound system, musical instrument, mi tuang mei tuang machaek kaguay aniu pumcna nuh guayna khou silou the. Suan pat pui ganv khou ramh kapumc hei sinpiu sinswpiu nimei kaguay hei nang hym khang, nang tuang property swna, nang tuang instrument swna piulou khang khou siloupui tuang the. Aniu tuang lukaeng khou rui bumaengh gayna khuammei, chaengzaylou ngammei nunc, nang tuang ringhmei tuang latkaeng suan ngammei nunc, suan biumei nunc tiswlou o twna aniu pumcna nuh guay, aniu tuang khwan guay nina khou siloupui tuang the, tiiloupui tuang the. Ntaw khou rui thauna mi tuang bam khou kage naimei azuh khou aniu kalung kaguan sasuan taanc rui kei puni the. Mi tuang taanv duan kaguay, sap punimei, suan punimei tuang duan mak kaguay hei nang hymdaihmei khang aniu ta piulou sinswlou khang rui nkhavlou pu tu la nina, hei guay hei kukmei zanc, Jisu zanc khou kat gulou na suaihiam na e. Amen. 128, 128. Sarung lu khou, aringpui timik hei luai kan pu khou. Hang lu, lu sa bam ni de. Hello, hello. Hello, check, hello, check, hello, check. Eki. Eki. Ai ringpui tingmik hei luai kan pu khou. Ai rigunmei ram gaymei nai. Nkhwan le la khe kaloumei pu ta. Neihlana guang ariu nimei ta. Zay tanglou o he kaloumei pu. Rimgaymei lily puangpui ram khou. He tabui nungc rui guang tang ni cho. Kaloumei pu tam makpui ram khou. Ai rui ni e khou phaymei zianmei le. Tingkauh kandih gaymei ram ta. He alung khou hei tiihowlou na ro. Ai kapmei le ryanramei ma ni. Zay tanglou o he kaloumei pu. Rimgaymei lily puangpui ram khou. He tabui nungc rui guang tang ni cho. Kaloumei tamdan makpui ram khou. Ata khwan bammei nzianmei nunc rui. Neihlapui bam Zion ram khou. He tabui nungc ai guang tang ni cho. Tam makpui ram khou thuanc kariu khang. Zay tanglou o he kaloumei pu. Rimgaymei. Kaipu. Kandih khou rui tingkauh ram khou ai swan ni lauziuna hymdaihmei ta. Tingsaeng neih key makpui ram tangc pu khou zay guanglou o he kaloumeipu. Rimgaymei lily puangpui ram khou he tabui nungc rui guang tang ni cho? Kaloumeipu tam makpui ram khou Lauthuan Gaanphiu Gumeipu rui 126. A key. Lauthuan Gaanphiu Gumeipu rui guang swpui ram. Kandih ryanramei nai dat lak khe. Panty muang zingmei nai dat lak khe. Kapna tammei nai dat lak khe. Lily mun puang le hymdaih liangmei ram. Lauziuna le kaloumei bampui ram. Kau kaidai le thanmei nunc ta. How khang ai ning e. Heng zauclou hymdaihmei ram tangmei nunc rui. Thuanpui khwan gaymei lu tei swan e. Kandih champaan thiu rui kau sini. Nzianna ai guang dat lak khe. Lily mun puang le hymdaih liangmei ram. Lauziuna le kaloumei bampui ram. Kau kaidai le thanmei nunc ta. How khang ai ning e. Kaloumei nunc rui Jerusalem than gay khou. Neihlana bam e ram gay khou tei. Ai bam ni e kaniw ram gay khou. Alung khou hei ningtan mak ge. Lily mun puang le hymdaih liangmei ram. Lauziuna le kaloumei bampui ram. ra. Neih le bu ganchuangna nimei ge. Lung ryanramei hei nai dat lak khe. Lauziuna riu rui ganclou e. Lily munpuang le hymdaih liangmei ra. Lauziuna le kaloumei bampui ra. Kau kaidai le thanmei nunc ta. How khang ai ning e. 127, samthai e thei tingkauh thu tei. Zianmei, aram tuang ngai khou, ngai kazauhlou khang guangloumei, alu nunc guay tei ni pana dingna suanchuina salou khou aniu sei tam samthai e thei tingkauh thu tei. Tingsaeng ani ta dat kani di the. Heikum dena, ngai nsam khou guanglou muang le ganchuangna ru khou. Samthai e thei tingkauh ram khou. Salem ram khou samtang ni. Kailuang guay kachek dui ruina. Luang liklou kabam thui khou. Nang ringhmei riu rui ganv li ge. Nang rui zianpui ram gay khou. Ai rui ning e tingsaeng namdai. Baanchara le zianmei nunc bam. Katigun rui mundui kumna. Ringhmei dui tei luang bam e. Katigun rui mundui kumna. Ringhmei dui tei luang bam e. Hei khou tei bammei kaguay rui. Theihmei kandilou duna. Kaniw Ravguangc ram gaymei khou. Kaniw mikdui kai lak khe. Gun kumna phualou ngam puni. Kandih lun phungc dat lak khe. Ryanramei guay kheng dat lak khe. Tingsaengzaeng nzianmei nunc le. Hei ram gay khou lungcchamh ni. Kandih khou bampui ganv kumcna. Achwn hei gay dat lak khe. Kandih khou ryanrana bammei. Chwnsi zingsi kapumna. Tingkauh namdai guang tangc pwkhou. Nai lak khe kapumna tei. Ai rui ning e tingsaeng namdai. Baanchara le nzianmei nunc bam. Kati gunc rui mundui kumcna ringhmei dui tei luangc bam e. Kati gunc rui mundui kumcna ringhmei dui tei luangc bam e. Hello, hello. Hello, hello. Nzianmei guay, ravkai guang zana guanglou tho, lu zam swanna, alam padik bam gay the. Nzianpui ram ningtan ma, Sarong lu khou rescue. Centenary ngai dum piu, sei de, khamei di the, mung na. Kanoi sui na kanoi na khou. Nzianpui ram ningtan mak ge, B flat. Hello, hello, hello. Ryanra di e hei tei. Ring bam san hei ryanra khang nai. Ai lei ni kapui ram. Kandih ryanra mikdui phui ni. Kapui tingmik ni ma ni. Poubauhmei lun how pwkhou kiu. hei. Kapmei ryanramei ma ni the. Jordan dui peng thangc tei. He abu mang le pat la tho. Kandih kapui ram hei. Kandih ryanra mikdui phui ni. Kapui tingmik ni ma ni. Poubauhmei lun how pwkhou kiu. Ning ta lak khe kandih hei. Tabui nungc guang tang nina cho. Tingkauh gaypui ram tei. Kandih hei patlou du pwkhou. Ning lak khe kapui ram. Kandih ryanra mikdui phui ni. Kapui tingmik ni ma ni. Poubauhmei lun how pwkhou kiu. Ning ta lak khe kandih hei. 156, Zion sing le kau ganv chuang a. Ai ni neihla de twmei guay tei meic guayna kabam kabam khou rui kalung thaulouna, suanchuina salou khou. Ziki, Zion ching le kau ganchuangna, Pou rui akhang kasiam. Hello, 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 hello. Pou rui akhang kasiam. Khoutei ai guang tangpui nungc kiu. Neihlamei mun la ni. Khoutei guang tang khang khwan bam e. Zei pan rui liuloumei Zion ram. He tabui nungc rui how nina cho. Poubauhmei ram zinghmei nai makpui ram. khou tatmei Emmanuel. Mi ram tei tang pwkhou. Nzianmei phey baanv tei bana. Tingsaeng zaeng thek bam ni. Khoutei guang tang khang khwan bam e. Zei paan rui liuloumei Zion ram. He tabui nunc rui how nina cho. Poubauhmei ram zinghmei nai makpui ram. Kahym dai diu, hallelujah, 126. Kumna ding bam do, swn pat ta pun the, swn kana pun e lu ha. Nilana mei guayna swn chuyna swlou khou ni ngai kham mei kham ni ya. Tingkauh thu Ravguangc daic liangmei. Aniu thuan e Emmanuel. Thuanmei khatni ngamv kaguayna. Tingsaeng zaeng nang tuang sw kan diu. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Kandihmei guay nang ta thuan diu. Baanchara guay le lung khat swna. Nang zei rui thuaklou khou tei rui. Salem kathan khou lungc bam ni. tei. Apumtan rui guang lungc tang ngam ma. Kum sini Poubauhmei rui zaylouna. Hei ram gaymei tei ai ni laa puni. Kanan ram gay le kalun gaymei tei. Zayloumeipu Mousi rui pheng khwan e. Jordan dui peng kan pat khang nuhlou mak khe. Nzianmei nunc ta ramnalou the. He ai ni Kanan ram gay khou tei. Apumtan rui guang lungc tang ngam ma. Kum sini Poubauhmei rui zaylouna. Hei ram gaymei tei ai ni laa puni. Chwn simei ching khou rui ai ram phaan ki. Tingsaeng lungc nipui ram ta ai how e. Khoutei lauziuna rui guang tuna lungc e. Khoutei mun puang gaymei padik e. He ai ni Kanan ram gay khou tei. Apumtan rui guang lungc tang ngam ma. Kum sini Poubauhmei rui zaylouna. Hei ram gaymei tei ai ni laa puni. Kanan mun le ram gaymei tei phengna. Zayloumeipu Mousi ni ngam mak khe. Salem ching thangc kazauh puat piang tat kan the. Israelmei nunc ta how dat mak khe. He ai ni Kanan ram gay khou tei. He neihlana bam kan the. Hei kandih hei zauc ki zinghmei rui duam liam the. Ryanramei nac nunc guay kalang bam e. Neihlamei ganv mun hei puang chuailou puni e. He aramh ta ai ning e. Aramh ta ai ning e. Neihlamei ganv mun hei puang tuailou puni e. He aramh ta ai ning e. He nang zei paan khou rui kau namdai tang khwan. Duipaeng nzianmei nunc bampui ram tei. Hei khou tei zaylou o, kau baanchara nunc pang khou. He ai bam kazauh ni e. Ai bam kazauh ni e. Hei khou tei zaylou o, kau baanchara nunc pang khou. He ai bam kazauh ni e. Salem nam than gay khou ai guang tang puni e. Kau nthanmei nunc le kaloumei nunc guang bam paeng ding huamna neihla lu swan bam ni. He hallelujah twna. Hallelujah twna. Guang bam paeng ding huamna neihla lu swan bam ni. He hallelujah twna. Khamhmei lu khang swna, suaihiam tiilou khang, tingkauh thu latzan swlou. Suai mak hak the ki, kaganv tini sa guang bammei zaeng khou rui na. Hei lu hei, khamhmei lu tuang swna, meic guayna swan chuyna swlou khou. One, Christian Charon lung khou bakharik ta chatna chanei. B flat. Suaihiam tiilou khang tingkauh thu latzan swlou. Eden kaikham laalou dat the. Solo khou na tang ni tuang program khou kan the, meic guayna. Sina solo khou. Gut ro Zion tingganv pat the. Thuan o, thuan o, kaloumeipu. Lauziuna guang ta. Thuan o, thuan, hallelujah, amen. zaeng silou. Eden khou puatmei rui thuan e. Hui tei cho kalan banchuangna. Thuan o, thuan o, kaloumeipu, lauziuna guang ta. Thuan o, hallelujah, amen. Hallelujah, kaloumeipu guang dat the. Guang guayna guang rui Zion thu latzan swlou. Meic nunc rui nuhlou ni mak ge. Nzianloumei hei nthuk e. Thuan o, thuan o, kaloumeipu. Lauziuna guang ta. Thuan o, hallelujah, amen. Hallelujah, kaloumeipu guang dat the. Tingkauh thanmei nunc rui thuancku pui lu swan e. Duipui ramkiang kabam thui khou. Zion likdiu, hallelujah. Thuan o, thuan o, kaloumeipu. Lauziuna guang ta. Thuan o, hallelujah, amen. Hallelujah, kaloumeipu guang dat the. Kumna khou, Ravguangc hymdaihmei sw kan ni tho, meic guayna khou suaihiamloumei sw kan ni tho. Hello. Hello, hello. Meic guayna lam suina lamlou mak khang tei, azat thangc ruina thuanc ku e. Centenary lwn hei sei thau pat the. Centenary hei piang dat ni malou puni the. Welcome nungc tei rui aniu kumna lam bam ti gay tuang e. Sei piang na khou rui lam kahow la rama nzamei the. Kala kiu kaganv nai da tani lam da khou. Kaganv rui mak tei thu thay mak khe tiki ni lam kasutlou mak ge kan e ta ning e. Meic guayna chamdanv mak ge khwan tho. Masei meic gaymei rui na kabam kabam kasi chuilou kan e tu thei, Ravguangc tuang latkaeng palou rey khou, Kalumlu phey 118, nsalou e, Ringhpouc ta thuan o, kalam thu kamei hei gay e, twna Ravguangc tuang latkaeng rui salou e. Khatni karamzian hei tingsaeng e, karamzian hei tingsaeng e, twna Israelmei nunc rui sa kandiu. Ravguangc tuang latkaeng khou kum salou e. Ravguangc tuang ramzian hei aram sangrung paengmei khang ni tingsaeng nai bam e twmei tei salou ni e. Aram sangrung paengmei nunc ni Ravguangc tuang ramzian hei tingsaeng e twna sa kandiu twna Bible rui salou e. Swloumei guayna khou Ravguangc tuang suaihiam guayna tiiloumei sw kaniw o. Asei date 17 December, Wednesday pinei, nkhamhmei tuang service tuang tanduan khou guanglouna bammei masei kaguayna tei Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Mi tuang centenary tuang nkhamhmei tuang service khou Poubauhmei Ravguangc tuang suaihiam la ne twna mi tuang bam khou taguanglouna bammei kaguay centenary tuang suaihiam la tawmei sw kandi tho twmei salou ni e. Asei ni tuang program hei pung 5 khou ruina pung 9 nganv twna hylou e. Pung 6 hei kumna hian pat bam the ni guay hei. Asei tingzin tuang program ta kai nimei tuang duan hei, meic guayna hu khou ai matei khat mapal rey ni e. Speaker tei Reverend Doctor Jonathan Gangmei, Pastor, Namching Baptist Church, kamei rui sei ting zingbangc hei laalou dat puni. Moderator ai ding bammei ruina Ringbi Phaumei, Pastor, Kahulong Baptist Church, ai dingna bammeipu the. Praise and worship ruina aniu khang lu kaimei zaylouna Ravguangc ta thuanmei ganv laalou kan the. Kaluai dana Ravguangc ta thuanc ku khang hymn of praise hei hymdaihlu 377, 377, Pardon, Peace and Power twmei lu tei meic guayna Ravguangc ta thuanc kuna swlou puni. Swlouna dungc kalou dat kan tei scripture and prayer. Dinthaulung Ruangmei, Pastor, Taukuaklong Baptist Church, kamei ruina guang kalumloumei ganv tei laalou puni. Choir nunc pang tei zalouna na lu ta guang zaylou khang guanglou pu tho. Ta bammei ganv khou mi ta lan palou kani tei information ganv nai, information rui lou ta presentation hour nai, presentation tei lou ta special song, guest singer, hei tei lou ta offering for church new building khang nai e. Offertory prayer ta Thuankulung Gangmei, Pastor, Tuangtau Baptist Church. Special music, Centenary Choir. Scripture reading, Namzaenglung Guanmei, Evangelist, SBC. Gospel message, speaker. Topic, Witnessing to the World. Word of thanks, Asing Pamei, function chairman. Closing hymn, hymdaihlu 570, Rescue the Perishing. Mass prayer and benediction, Ningsang Sinang Guanmei, Chaplain, SBC Fellowship, Tamenglong. Lu ta howlou tei muatna ding thaulou khou. Hymdaihlu khou 377, Centennial book khou 23, B flat 6 by 8. Pou Ravguangc khou neihla ni cho, singkhiu lan tei chak o. Kalat khou lwmmei khou naimei, nganv makmei lan chak o. Kuakloumei chuzaeng leng a, nthanmei le paradise nai. Hei guay akhang Khrista paan rui, neihlapui lu rui kata thuanc ku diu. sw thalou. Kuakloumei chuzaeng le ngam. Nthanmei le paradise nai. Hei guay akhang Khrista paan rui. Neihlapui lu rui kata thuanc ku diu. Bumaengh khwang guangmei ngam tei ni. Bumaengh rui tiilou e. Pou Khrista tuang kaipat kamei. Niw lung khou lungc bam e. Kuakloumei chuzaeng le ngam. Nthanmei le paradise nai. Hei guay akhang Khrista paan rui. Neihlapui lu rui kata thuanc ku diu. Suaihiam guay hei niw laatow e. Lungcsi singmei paan rui. Ravguangc rui neihlana ti e. Niw khou Khrista paan rui. Kuakloumei chuzaeng le ngam. Nthanmei le paradise nai. Hei guay akhang Khrista paan rui. Neihlapui lu rui kata thuanc ku diu. Meic guayna nunc kailou khou, aniu khang program duan tiiulou khang kalumlou ni pu tw ruina kaganv guangloulou pu tho. Singzaylou khang, thanmei latkaeng pou palou rey khou, Kalumlu 121, 1 khou ruina 3 kani zauclou khou, kamei nunc karimhmei bam khou Ringhpouc ta thuanc o, alung kapwm rui Ringhpouc ta ai thuanc ni. Ringhpouc taanv hei adih sirin cho, mi ti hei kahawmei guay rui mi guay tei kathay bam e. Kataanv guay hei champouhmei khatni singkhiumhmei, padik e, kamei thu tingsaengzaeng nchumhmei e. Meic guayna pibung kailou khou, Ravguangc khou aniu tuang guay hei suaihiam neilou khou. Tingsaeng hymdaihmei, aniu Pu Ravguangc, nang ta thuanc ku e, sei timei kahak hei, nang nzianmei, aram Sangrungpang Baptist Church, tingkum 100 tangmei tuang, khungngai daihmei hei, zaekna khat zaekna nei, gayna Ravguangc, nang khou nsiloumei paan rui, tina mapung phalou the, zay suina zaylou the, kaluai tana thungc kupui tuang the. Sei zingbangc, aniu khang khamh kadianmei, mi tuang khwang ganv kahouh nimei ganv khou Poubauhmei, ta kei nimei tuang program kaguay hei, nang baanc padeihmei khou nsiloupui tuang e. Sei mi tuang duan hei, hi patlou bammei tuang kaduan hei, kahouhmei khou ruina kagay naimei tuang kaduan azuh hei Poubauhmei, nang hym khang ruina kagay naimei tuang lat lu kaguay hei saswanna bam puni. Bu liam layna nzianmei aniu tuang zaru khou ruina nang tuang theiloumei tuang latkaeng tei, kamuang kahak khou ruina Poubauhmei, kau pat punimei ganv khou, meic guayna khang suaihiam pei lat swna, kau pat ngam khang, dinc pat ngam khang, nzianmei zaru khou ni, Ravguangc nang tuang pumtan ningting ngam tiilou puni khang, nang zanc khou nsiloupui tuang e. Nzianmei, heipui tuang hall khou guang nungc padiklou bammei, nthiammei datmei guay khou Poubauhmei, aniu ta nang khalou o, aniu khang nchunrimei kha rui, tu gay zang gayna tuloumei khou rui aniu khang aman makmei azuh nai bam nuh e. Mi guay khou tei Poubauhmei nang aniu ta khalou o, mbuna mi tuang hall kaikhun padeih khou nang Bumaengh Nthanmei ruina duangda swlouna khatni lamluailouna, aniu khang katuak katitmei, nthiammei rui taanv sw nuhmei, simei ngamv guay ta Poubauhmei, duna lagatlou khang, sei mi tuang centenary khamhliangmei tuang zingbangc khwang ganv na meic kaguayna khang, suaihiam tuang khwang ganv swna aniu ta pat dat ngam khang Poubauhmei, nang aniu sung khou bamlouna mi tuang kaduan hei gayna titan thui kalou pw di khang, Pu Ravguangc zanc khou duinina suaihiam nei pi tuang e. Jisu zanc khou rui, amen. Thuanc ku the, Pastor ta, Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw kan di tho. Za theng aniu ku dingna ki zing ha tu kum tu. Tei tu masei zu dungc bam cho twmei how dat mak khe. Aniu tei how ni how mak ni ni thay dat mak khe. How mak puni kumna masei ding ala sa bam the nang maninglou ra tho. How tu how de ri ki masei mi mi twna how pat dat ngam mak tu ni. Gay the, kumna aniu tuang program hei ta thu Ravguangc khou tiigulou kan the. Kum thina aniu guay hei mathangc khou ta kai kan sw khou, ai latzam gayna kumna sa ra lak khe. Program khou hylou bammei lang hei kumna ai kumna sa rap ram mak ma lou kei kani de, athuk ma lat gayna sa lak e, kaganv ni sw ma lak e. Ai sa bammei rui kumna latzam salou kan the. Mpuan liu e aniu khou, mpuan liu twna nsu e. Ram Sarungpang hei nsu tu nsumei tu kum e na kumna ning bam gay e. Kumna dungc bammei guay ni, aniu ding bammei nunc, lat sa bammei guay ni, guanglouna bammei masei guay lungning tei aniu ni behave talouna bam de twmei tei kumna ahu khou sa salou nimei tuang e. Nangniw nsuna bammei kum aniu ni kumna nsu bam guay de. Mi ta kumna feel swna bam gay e twmei tei kumna salou nimei tuang the. Gay the, kumna ta thu mathangc khou information lat tithaymei ganv, mi ta luailou tei information khatni presentation tei kumna guang laalou pu tho. Kaganv hei kumna laalou nimei nunc khang kaganv tiilou the. Hello. Kumna aniu tuang ngai khou kamung guay tei thu mathangc mathangc luai kei the. Kummei tiki mak guayna thay nina bam khang e. Reception committee hang tuang report theilayna, aniu tuang centenary khang guangloumei hei maansei 640, 640 guanglou tang e tu e. Mei lungc khou tei alu nunc guay ruina meic 164, pastor nunc gaanv 14, meic 640 guangloumei lungc khou tei kumna khay pat dat tuang the. Kumna chana puna swmei alu nunc ramh makmei, pastor ramh makmei ruina 56 twna, maansei 640 hei aniu ngai khang guanglou tang a, ngai chamlou e twmei tuang report hei reception thangc ruina kumna lapui tuang the. Thow kummei ni, thay tang makmei asaekc ni nai bam nuh e khou e kummei tiki, hei zu daw gay thu committee khou report tanglou e twmei tei mei guayna ni thay ni bam khang e twna salou tuang e. Kumla twna aniu tuang souvenir hei release swlou twna sinna bam the. Kummei tiki mi khou tei donor swloumei nunc tuang amount hei hi kei hi kuloumei kadat kadaengmei namei ni nai bam e twmei ni nai e. Kummei zaeng khou ruina mi guay tei committee tuang record khou thu than thiak thiang a nai bam de tiki, print sw datmei ganv khou numbering tei rawmei kaimei kadat kadaengmei mei nai bam tina the. Mi guay tei mi guayna paloumei guay ruina nuaclou riu twmei akhat the. Kumla twna mei tuang print swmei ganv khou tiigu namlou makmei centenary khang ruina sendui kage naimei azuh nkhaloumei azuh ta ni gutlou nam makmei asaekc ni nai kan the. Mi tei souvenir khou la gutlou ram mak sini committee guay tuang record khou thu donors thiammei daihmei naina bam the twmei tei ni meic guayna thaylou khang tei tithaylou pi tuang e. Aniu tuang hall lungc khou Bible akhat ganloumei kakaipei laa phang dat mak nga bam e. Kabah thay chang mak nga, mi tuang Bible tei khui bam khou khuailou bam e twmei nai the ni. Bible ganloumei pou khou tei khui nai bam e twmei tei tithaylou ta pu twmei ni kum salou ni tuang e. Kumna sei hei aniu tuang program hei main service tei luai kai rap twmei tang tei leading choir ruina lu sw nimei phaan tei aniu tuang guest singer, aniu tanpui nunc khou ruina lu tei gaymei na kumna aniu king khang sw kho. Kaniw rui lu swan e tu tei alamlou puni twna alau guay hei kumna request swna bam gay e. Kaniw swanmei lu tei kaniw alamlou nimei thu, guang tangc asuaimei bam hu khou tei kaniw alamlou ni twna kumna, kaisina kumna request swna bam e, mi guay ti taanc kei khatni sw kho. Kumla twna, aniu centenary tuang T-shirt, centenary tuang memory khang laalou nuhmei guay. Kumna T-shirt hei ni blue color khou centenary tuang memory khang ngai lungc khou na ram mak ge luai sini. Mi hei, mi mung tuang dung e twna piuna bam khang tei laalou gei pu o, mi hei ni zuan saekloumei rambiu dou naina bam di e twmei hei ni kumna sa bam e. Calendar ni, aniu fellowship tuang calendar hei ni kumna naina bam e. Aram taw bam thangc rui tingakmei tuang calendar tini asaekc nai bam ling khwang e, mi kabam khou tei zauc lana, laazimei kathuic ruina tingkum kathan khou zauc suina zauc dat nuh khang, mi tini laalou gei pu o twmei hei kumna meic guayna khou tithay pat pi tuang the. Kumna presentation ganv tei kumna sinsuklou nuh the, kaniw rui talou nimei tei kumna taw swlou dat kan ni tho. Taw kham kari lamei tuang service khou ni gift khang saekc ngam, daihmei tuang kaipat ram mak khe. Aniu khang ryanra lak ngam, aniu tuang program ta tinthuilou, mapung phaloumei nunc kaguay khang ta kumna panda pa kaniw zanc rui pa palou ni e. Biu makmei kaipat bam khou sini guang hamlou de khang ni kumna request swmei tuang the. Reymei khou asei closing service tuang program personnel khang matiilou ni e. Aniu khang saengzay suina, saengzay kalou punimei, aniu rui sakhwang swmei, Pou Ringbi Phaumei, Pastor Kuhulung Baptist Church, CACF tuang chairman, kamei ni nzianlouna mei bam khou guanglouna gift hamlou de khang saenghuay e. Kamei gut kanmei bam khou thu phou huay huay bi tuang the, tiilou ra. Meic ngammeipu khat the, Ravguangc tuang loupu kha. Kumna mathangc khou sei scripture khatni prayer, aniu khang lan patmei ra suai, suai suina suailoumei, aniu rui sakhwang swmei Pou Dinthaulung Rongmei, Takolung Baptist Church Pastor, nzianlouna guang a biu makmei kaipat hamlou pu o. Mathangc khou aniu khang offertory prayer, sei new church building khang offering la nimei tuang pokat kalumlou nimei, aniu rui sakhwang swmei Pou Chungkulung Gangmei, Tuangtau Baptist Church Pastor, nzianlouna guang hamlou pu o. Pou Sampun nzianlouna guanglou khang pu. Mathangc khou declaration khatni celebration close, flag dehoisting swlou nimei aniu rui sakhwang swmei aniu tuang minister, Reverend Zauzialung Gangmei, Finance Secretary, RBCC, nzianlouna kamei ni guang hamlou pu. Nang ding ro lou ne. Ata disturb sw dam khan ne. Arammei tuang centenary celebration, tingkum phay khat ngai dai hei ngai ra kho twna, program committee kaguay hei dungcdat, dungcdat, dungcdatna, dungc kaduai kaimei ganv khou, kailaymei khou ni syan thang thau, church khang ni pat, kummei sw tiki mi twn tei gatmei azuh ni nai the. Kum thena, aniu ngang bammei khe, aniu zikziu khou, khatni aniu tuang kailuangc khou, lwm gaymei nunc khou, lungning daihmei nunc khou, tatang lana, zaenghuay ra kho twna, finance biak thang kan sw ndauh nunc tuang team khat hei patlou lana, kaniw khou zaenghuay guangmei ganv khou, lungning daihna tiiloumei, meic ganv chakiu nai e. Kumna baihmei ni mpeyna, lungning daihna tiiloumei ni nai de, amount tei ai sa lak khe. 50 and above, ruc ku kanmei lang khang ta, thuanc kuna, sei hei kaniw khang lialou nimei tuang e. Kumna mathangc, 50 and above kumei guay khang ta, sei list swlouna kaniw lwnna tini kumna lialou ni e. Kumna sing ringu bangc khou donation mpeyna tiiloumei ni nai the tiki, zauc gu bu khou, mpeyna khang, number se gaylang para khou e, aniu khang tiipat dat nimei ganv khou e, Taleina tu baanv duimei tim ni guang tang lak pu tuang ni nai tu the. Meic guayna kuaklou ni the. Kumna 50 and above tiiloumei nunc khang tei kumna zanc hei pa palou ni the. Acham guaymei, Singkhiulung Biho, Guduaklung, Gaikhangguang Guanmei, Dimthuilung, Lanthuiliu, Ramthaliu, Rengdiliu, kaniw ganv sakiu tei ready sw bam pu, ready sw bammei dak khou function chairman secretary khang kumna gift hei tii patlou da rei ni. Function chairman secretary, aniu tuang centenary celebration functionaries chairman hei aniu rui chakhwang swmei Asing Pamei, kamei rui chairman, secretary ta Biho Guaymei, kanei ruina mi tuang function hei kalun kapuilou, kanei tuang riu bangc khou mi tuang function hei mpaeng paloumei tuang the. Kanei ta ni Ravguangc zanc khou thungc kummei ndauh the. Ramh tiilou khang mei khe kanei, hei di kung a, tingkum khum rambiu dou hei kanei ganv maloumei tei mei pheyna tu rui baanv lum ma, centenary tuang suaihiam la bam kani tho na tiiloumei tuang the. Kumna donors 50, amount tei 50 and above kuloumei nunc zanc tei mathang mathang palou the nzianlouna hui kalum guanglou pu. Kumna gift tii nimei nunc tini ready swlou pu. Guang rap, silou rap, silou rap khang. Acham guaymei Zianthaulung lungpu ta khung e. Poucham Dinang Guanmei, Singkhiulung Biho, Guduaklung, Gaikhangguang Guanmei, Dimthuilung, Lanthuiliu, Ramthaliu, Rengdiliu. Kaniw ganv sakiu tei nzianlouna guanglou pu. Zianthaulung lungpu, Thaireiliupu, Gaibamzuanpu, Guduaklung, Gaikhangguang Guanmei, Ganggailungpu, Azuanpui, Ramthaliu, Graciapui. Hei kaniw lungning dailoumei paan rui mi tuang function hei nthuihna ta kaimei tuang the. Kaniw lungning dailoumei paan rui neihlana ngai bam tuang the. Kaniw khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw di tho. Kumna kaniw guang riang alei lwmlou nang thuan dau kani kumna dai hay hay bam khang the. Sei Guduaklung, Gaikhangguang, masei guang tang masin nzianlouna guang hamlou pu. Graciapui. Guduaklung kanei Gaikhangguang ta tiilou di, kanei ta tiilou ho. Balou riu. Ganggailungpu. Kaikhunmei nzianlouna guang la hamlou pu. Ganggailungpu, Dimthuilung. Kaganv swmalou mak khang swlou kho nzianlouna. Lanthuiliu kanei Ramthaliu. Azuanpu rui palalou kham kho. Kanow kanow tuang lalou kham ra ni ni he. Thuanc ku the, Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw di tho. Kumna sei function tuang duan khou hei department mpeyna langlou tina, taanc suina talou ding the, katuang katuang department tuang tei suai mak khang twna, karamloumei paan rui sei hei, nkhamhmei tuang tingmik swna, takeimei duan khou, dui khou ni the, tumei khou ni the, zangmei khou ni the, taanvmei khou ni the, ramh kaguay hei, aniu how thui thik thing a khui dungc zu zu bammei hei, kabang thangc kalap khou talan pana, lungpuam pana, ningsum pana, khui meicpi khou lui luimei tuang theory khou sini mpeyna karamlouna bammei party mpeyna nai the. Kumna Pastor Dizon rui pri kharaloumei nai e. Hei tuang tension gaylang a program, tension gaylang a kapam pu khou pathan bi ke api khou bam bu twna san e tu e. Heikum bammei nunc kaguay tuang department pang khou ta thuanc kumei le kazauhna kumna gift hei tiileina tiilou ni. Water department, dui tuang department, gat mak khang sw bammei department ang kha rui khui guang hamlou pu o, zialouna. Water department bi khang tu rui. Aniu khang zang khatni the, khiu khatni the, lou khatni the, khui dui chai khatni the, kage naimei dui tuang department khou gat mak nga sw bammei, dui tuang department zang kha zang rui guang laalou pu o. Gulou lungcpu zialouna guang laalou tho, dui tuang department. ZC, gulou lungcpu. Mathangc khou light in-charge ni guang laalou pu o. Aniu khang light kasiamhlou bammei light in-charge. Light in-charge pang khou. Nzianlouna mathangc khou medical team. Aniu rui thay ti mak nga the, kalung khou pi sumei ramhmei nai e tu the. Kaniw rui kasiamhlouna, sai nganvmei lungc khou kummei tuang cham simei chulou mak khe, medical team. Medical team tini guanglou pu o. Reception khou bammei committee tina kha guanglou pu o. Reception tuang committee. Usher guay khou ni ganv kha guanglou pu o, nzianlouna. Reception, usher khou ganv khat. Vehicle in-charge khou ganv khat. Zilaeng kasiamhmei khou, accommodation khou, ganv khat. Usher ni. Reception khou ganv khat. Zalan si nang. O. Usher khou ganv khat ti guanglou. Vehicle in-charge ganv khat guanglou kham pu o. Vehicle in-charge, vehicle in-charge. Accommodation, lodging swna bammei, zilaeng kasiamh bammei party ta. O, usher tuang ni. Repeat sw the kum kani hom. Accommodation, lodging. Daiwangpu kaliammei tui. Property hiring. Ganv le pu guanglou o. Entertainer ganv nei tini palou pu. Property hiring ganv guang le pu. Entertainer, Mister Timon khatni kacham gay. Ganv nei khang tiilou pu tho, entertainer ganv nei khang ta. Kumna silou pu tho. Kaganv la saeng lang the, phut pung di the. O, ganv nei khang tiilou tho. Centenary Sub Committee. Centenary khou finance tuang secretary Gaisingmei, nzianlouna guanglou pu. Souvenir tuang convener DG Ramnganang, Dingguang Lungpou. Dingguang Lungpou. Dingguang Lungpou pam ke the bung thay pou. Convener khang tii tanglou pu. Convener khang tii tanglou khang. Souvenir secretary kai thay pou, kanei khang ti, ganei khang ti tiilou ho. Souvenir convener, souvenir secretary, Dingguang Lungpou kanei, Lanchulipu. Ganei khang ti tiilou ho. Gift and presentation convener K Athum Deacon kamei ni pan hanglou pu. Media tuang convener Yangrailung, Arei Kamei. Arei Kamei. Media tuang convener. Hall in-charge LG Akham, Dichulung Kamei. Hall in-charge convener LG Akham, hall in-charge secretary Dichulung Kamei. Arei pou, arei pou. O. Convener, hall in-charge. Asun Kamei. Arey pou phaan chamruina pu guang he. Asun kamei. Pou nang hem khuilou khou si. Asun kamei tuang ta. Music Committee Convener Gayla Kamei. Songster Kaninglung. Music Committee Convener Gayla Kamei, Songster Kaninglung Gonmei, lu zay suina zayloumei paan rui tang ngaimei lungc khou gayna bam the, aniu khang lu suan gayna swn bammei kaniw paan rui the. Centenary Committee, Centenary Committee meic guayna khang ta kumna kadum swna tiipatlou ni e. Centenary Committee tuang Chairman Asing Pamei rui guang hamlou pu. Hei sub committee members ganv rui ngu bu khang e, kamei rui nzan pa khang the, hei box ta kalung khou peyna nai the. Centenary Committee, committee guay khang the. Kumna kalung khou, aniu khang tamthiulou bammei, langdimei ni the, napsuangmei ni the, chasuangmei, semrui swmei, hei zumei meic guayna khang ta ganv khat, manager tawpu, kaguay, kaniw guayna khin swna pahamlou pu. Langdimei khatni tiilou o, napsuangmei khatni tiilou o, chasuangmei khatni tiilou o, semruimei khatni meic guayna khang kamei rui nzanlou pu tho. Tawpu. Katuang lim bangc khou hei sw bammei kaguay hei taanc kaloumei tuang the. Kamei guay khang kamei rui nzan pat kan e tho. La par ta rim thu kai the. Manager, aniu khang meic gaymei khang swchuina swloumei manager Pou Makiu Sanang Kamei, conveners, kamei rui na nzianlouna guanglou pu o. Manager tuang convener Pou Makiu Sanang Kamei. Meic gaymei khang titu tizangloumei, khouringh laguangloumei, hei zumei kaguay hei kalung khou kamei ni talan pana, pi nimlou bi ganv nai, neihla thau dat bi ganv nai, tuang kuak pan the, ta, lungning kabam thay mak bammei ganv nai twmei tuang manager karit phungcloumei pu the, thuanc ku the. Kumna mathangc khou official mess khou manager swloumei, aniu tuang manager tawmeipu, High Samuel Deacon kamei ni guang hamlou ta kalui pu. Kumna Nehemia, Asapou, Dimguang, Pou Nathaniel, kaniw guay ni kumna mathang mathang guanglou de khang zaeng huay e. Hei manager pang the, Nehemia, Asapou, Dimguang, Nathaniel. Diamond pu, Pechulipu, Alphia pu, Pouniam pu. Kapu pu bam mak se kana kana tei guanglou o. Diamond pu, Asapou, Dimguang, Nathaniel. O, Pou Nathaniel ngang the. Nathaniel khang tiilou tho. Diamond guang the, Nehemia khang tiilou tho. Sapou guang he. Tang ni. Kumna aniu khang sound system khang, sai aniu guay tuang sound system pi sui ni pi bammei khang, PRM tuang party tei ni nzianlouna guanglou pu o. Kaniw tuang kukmei property kaguay hei aniu khang ngaidai khang nsulou khang sa twna offer swna, kaina taanc suina taloumei pang the, ganv khat kumna guanglou pu o. Members, ganv padeih ganv pu mak khang e, ganv khat hei guanglou the kumna tiilou rau ho. Sound system party khang ta. Meic guayna tuang ten silou tho. Ganv khat guangmei rui kumna rui dai rui ta kan the. Liumei the. Kumna mathangc khou, aniu khang saluang grapher swloumei, grapher tuang party tei ni ganv khat guanglou pu o. Mei tei kaniw tuang members sing khang ta memento na si tiilou ni e. Grapher khang ta. Kumna mi tuang hall decoration chuina swloumei Miss Fiona Guaymei, kamei ni nzianlouna hei bam khou guanglou pu o. Katuang material kaguay hei kamei ni offer swlou tuang the. Kumna katuang kaganv rey patlouna taanc suina taloumei khang ta thuanc ku the twmei rambiu bammei tuang kaipat hamlou di khang request sw e. Kumna sei mi tuang Centenary Hall khou mi tuang ngaidai khang pastor guangloumei program personnel kaguay khang thu laatowlou khang the twmei ni lwm gay the. Kummei sw tiki sei mi tuang hall lungc khou taw bammei pang khou deacon, church tuang deacon phunglou bammei, evangelist swlou bammei, church khou taanv talou bammei nai tei nzianlouna lungning daina thow dinglou pu o. Nangniw khatni Centenary guang ngailoumei tuang memento na hei kumna sianlou ni. Chakhwang swlou riu nzianlouna evangelist, ramh ki thei church tuang deacon, church khou ai taanv phungc bammei pu e twmei nai e tu tha, nzianlouna thow dinglou pu o. Memento na se tii tanglou ni e nangniw khatni. Assam thangc rui bam pu, Nagaland thangc rui bam pu, Manipur kabang bam bai hang church bai bai hang ta bam sini, mi tuang hall lungc khou bam bammei pang khou ai ni church khou taanv taanv sw bammei e twmei thow dinglou o nzianlouna. Kumna hang e taguanglou kham pu o nzianlouna. Heina khou la gayna ning e nzianlouna. Silou ra ho. Church khou ani taanv kakiang a se gau bammei nai. Tu thei ni kumna thow dinglou pu do. Chowkidar ni nuh de church khou. Secretary ni nuh de. Ai rui deacon tana thagay sa bam tana e. Kumna church khou taanv sw bammei nai tu tha. Kumna society tuang kapi, BYF president, men president, women president guangloumei nai thei ni nzianlouna guanglou pu o. BYF president, men president, women president. Nzianlouna guanglou pu o, memento na si tiilou ni e, Centenary tuang kaipat swna. Church tuang chowkidar na ni phungc bammei de twmei nai thei ni nzianlouna guanglou o, samei tuang taanv khou daic liangmei taanv de. Chowkidar. Church tuang secretary kummei. Thuanc ku the. Mi tuang Centenary tuang ngaidai khang ruina, kaganv rey palou, kaganv kungmei kaganv rey palouna, aram Sungrungpang Baptist Church tuang Centenary ngaidai ta meic guayna guang kazauhloumei guay ta ni thuanc ku the twmei latkaeng ruina salouna phuamling rui pialou the. Centenary tuang suaihiam guangloumei guayna khou ni naimei sw kani tho twna salouna presentation tiipat nimei lang kumna luailou ni the. Thuanc ku the. Aniu tuang group khang thu kau pat zat ti mak nga, du ni swan ta ni mak bam the. Kumna taw thu kaniw khang hei, kaniw guangmei hei du si guangmei zaeng khou rui na, zaengmei ni tii ni the twna village authority biak khou rui na khwanna bam ta ni the. Kumna nangniw meic sw gaylou gay mak khe. Kumna tii pat makmei hu khou, lat bam khat kanei na kasa tawlou ni e. Kaniw ta invite swlou twna, lu ni gaymei azuh ni swan kalou the. Kumna guest singer guay ta ni thuanc ku pui tuang the, arammei khang chana thu gayliangmei theme song kani swsuina swlou the. Kumna kaniw guangmei paan khou rui arammei tuang, mi tuang tingkum tuang swna centenary tuang ngai hei Sw chuy ni swlou the twmei tei thuanc kumei tuang latkaeng kumna sa towlou nimei tuang the. Kumna kaniw meic sa ganv khat khat thu ai kaw lak khe, kumna samna sw gay ni the. Kumna kaniw pang khou kapi liangmei, kidui liang, twna gay liang, si liang twmei pui khang tiilou rey ni hen de. Kumna TR Gan tei guanglou pu o. Kumna kamei hei ramh guayna khou phit swn pui the. Khang hei niw daina ni tiilou ni the ki thu. Kumna kamei dinclou kham o. Kumna katuang kaniw tuang team khang swna thu akhat matiilou puni the. Kumna aniw ruina village authority biang ruina katuang Teach Ministry worship team swna kaniw mei hei kaniw tuang phuam khat nai. Hui hei Sarungpangmei tuang village authority guay rui ni mi tuang team khou tei kazauh bam e twmei ta, kumna katin ni tuang post tiilou nina mata tingmei tuang e. Kamei tamei bang khou thuina khou aram Sarungpangmei tuang village authority nam khou zayna bammei kaguay khatni rav kalummei le lu khou ruina kabam kathuina khou ningtowna kalum bam pu tho twmei tuang latbam hei matiilouna, salouna tiilou ni the. Ai si tiilou ni the. Thank you ni he. Paan hiu sui ni hiuloumei khang ta thuanc ku the. Nangniw kaipat laa tow mak sana, hiu sui ni hiulou bam tei nangniw khang kaipat daihmei the twmei salou ni e. Aniw laa towmei nunc rui hiu dat mu dat bang e tan the. Kaipat laa towmei nunc tu ban hiu dat mu ra di the sadaw a. Laa mam nunc pang rui hiu bam gay di the. Laalou ra mu sui dat bam gay tan the. Gay the, thuanc ku the, kumna kaipat chuina tiiloumei nunc khang tani Ravguangc suaihiam guayna tiiloumei sw kan di tho. Ntau hei special song guest singer twmei nai the. Kaniw khang kaganv hei kumna tiilou the. Miss kaniw tuang team tei lusuan bei ganv hei kumna kaniw khang tiiloumei tuang the. Check. Gaymei zingbangc. Nzian liangmei zingbangc. Nzian chang e tu da. Gay e, kachang chang a, Ravguangc ta thuanc ku e. Kumna kaganv hei thay mak nga, mang kumna sam ta kan san the si. Meic lum simei rui padik e, ngai ta ni zay mak khe. Kumna aniu kasunrai ganv thumhmei rui taw swlou puni, kalana meic lu hei mission tuang purpose khang hylou tuang e. Lana aniu tuang lu rui kumna sa e. Aniu meic guayna lung khou thauhmei akhat akhat panty khou thauhmei akhat khat tiilou e. Mi tuang thauhmei hei nang thau athau swna, zinghmei bam kathuic khou lungcgana tiigana bam khang kawlou e twmei tuang kabah kaswlou ni the. Hello, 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 check. Check. Meic guay lung khou thauhmei tiilou ngam e. Kazaek thu suang suina suang bam e. Kazaek tuang mei bung riu in kama zing e. Tisuang suilou dat khang niw thau e. Aniu tuang mei bung dan thau khou, ziprimei ta siang thau khou, tanangna diu si lung patna bammei guay ta swmlouna gaanvmei riu khou, zai kan patlou ngam di khou, amit bammei guay ta tisuang khou, aniu hei timei khang gaanvmei e. Zauclou suang thau nina bammei sana, zauclou ding thau ni bam swan rey tei. Kaniw rana suang thau dat ngam mak khe, zingmei khou katham ma tat bam the. Aniu tuang mei bang dan thau khou, ziprimei ta siang thau khou, tang nang na diu si lung patna bammei guay ta. Swmlouna ganvmei riu khou, zay kan patlou ngam di khou, amit bammei guay ta ti suang khou, aniu hei dimei khang ganvmei e. Aniu tuang mei bang dan thau khou, ziprimei ta siang thau khou, tang nang na diu si lung patna bammei guay ta. Swmlouna ganvmei riu khou, zing khou bammei guayna ta, zayloumei riu sw ngam mak ta ka, aniu pu khou pumtan nai di khou, aniu hei dimei khang ganvmei e. Hallelujah, Ravguangc hymdaihmei sw di tho, thuanc ku the. Thuanc ku the. Ravguangc lat ta lu swna swn chuyna swloumei Miss Gan khatni katuang band ta thuanc ku e. Miss Gan hei kau ta bam mak khe. Khayo ran ni the kau bammei Manipurmei nunc guay thu. Khayo tw tei mathayna bam tuang the. Miss T.R. Gan hei mpeyna khang aniu khang lu swn chuyna swn bammei evergreen singer akhat the. Rey khou howloumei lu lung tan di the kumna. Mi kum tanna lungc bam o twmei ta Miss ta salou nimei tuang the. Tuai dat makmei mun swna puang bam tho twmei ta salou ni the. Tau hei offering for new church building. Syan kha ganv nai e. Syan kha ganv kakhalou khang palou pu o, lu sualou nimei nunc ta hymdaih lu 500. Kumdana bam khou, mi hei, arammei tuang church kathanc tana bammei khang e tu e. Mi zaeng ruina ban daina tiipat suini tiipatlou kho. Mi tuang offering khang hei, aniu hei offering ti ta pocket khou thiamna liammei ti e. Mi ti rap makmei, seidaw syan suaimei ni pa si e. Asar nunc pang ni syan pa khang kaganv khou ren sw twna, kanuat daih daihmei na rui ngammei phey kalou pu o twna salou nimei tuang e. Mi hei, asei zingbangc ruina church tuang tinna si liu ngam nu khang offering kakha paloumei timik sw khang, kakhou kakhou naimei tisuina tiilou pu o, lu ta swlou pu tho. Hymdaih lu khou phay pungu, Centennial book khou ruhna, tamruhna kathumh, G key 4/4. Niw khou naimei guay hei. Kalumlou nimpu ta thuanc ku lung gaengmei pastor, mei ra kalumlou. He Kaipouc nang tuang de. Nang tuang nang khang tii dat tuang de. Laalou o Poubauhmei. Gayna nang tiilou e. Niw tamthiumei swna. Nthai luan reymei phuling hei. Neihlana phungc guang e. Swmlou katiuloumei. Lung neihlaloumei. Ravguangc taanv ling kiu e. Bangmei ta riloumei. Maanmei ta phungc guangmei. Ringhmei chaeng khou zayloumei hei Khrista ningmei taanv e. Aniu nang lat lwm e. Niw ram lwm thiam sini. Niw tatmei kathuic hei kaipouc. Nang khang rui taanv tuang e. Niw khou naimei guay hei hei kaipouc nang tuang de. Nang tuang nang khang tii dat tuang de. Laalou o Poubauhmei. Gayna nang tiilou e. Niw tamthiumei swna. Nthai luan reymei phuling hei. Neihlana phungc guang e. Swmlou katiuloumei. Lung pakmei tigaymei. Sansimei nunc ta khaloumei. Ravguangc taanv ling e. Bangmei ta riloumei. Maanmei ta phungc guangmei. Ringhmei chaeng khou zayloumei hei Khrista ningmei taanv e. Aniu nang lat lwm e. Niw ram lwm thiam sini. Niw tatmei kathuic hei kaipouc. Nang khang rui taanv tuang e. Niw khou naimei guay hei hei kaipouc nang tuang de. Nang tuang nang khang tii dat tuang de. Laalou o Poubauhmei. Gayna nang tiilou e. Niw tamthiumei swna. Nthai luan reymei phuling hei neihlana phungc guang e. Swmlou katiuloumei. Lung bakmei tigaymei. Sansimei nunc ta khaloumei. Ravguangc taanv ling kiu e. Kalummei tuang pheypan swna Bible bam akhatna paplou kho. Kaneimei Korinth kalang 9 tuang 11 khou kum sa e. Nangniw baanv dai, bai, nangniw baanv daina tiipat tan tan bam khang kamei rui nangniw ta tiilungc gaylou puni. Kumna nangniw tuang kaipat aniw rui laatowmei nunc tei rui Ravguangc ta thuanc ku bam khang e. Meic guayna Ravguangc zanc khou pibum kalouna makumh bam khwan ni the, azat thangc rui khwan pana kalumlou puni, pibum kalou thu kalum khou. Nthanliangmei Ravguangc, kauh liang singmei kaipouc, Ravguayna tuang Ravguangc, nang zauzian daihmei ta kanganvmei nga thuanc ku e. Aram Sarungpaengmei ta tingkum phay khat makalou, nduanglou, gaeng guanglouna, nang rui hei di kam neihlamei tuang kakum kaganv hei tiilouna bammei lungc khou, asei nkhamhmei tuang tingmik khou nang tuang latkaeng gaymei, nking khang tarina guangmei tuang kaganv khou, aniu guay tuang kaikhunc khou rui nang khang di the twna aniu guay tuang lanv khou khatni laanc pat lana, siki anana bam khwan sini, aniu khou naimei, makmei nang khang rui lungning sing khou rui mi hei di the twna phungc guanglou bammei ganv lungc khou, Ravguangc le aniu guay tiipatlou bammei tuang sindui silan hei ravmaengc kalummeipu rui talou bam khwan sini, aniu pa baanc ruina tiipatlou bam khwan sini, nang tuang nthanmei baanc rui hamlouna suaihiamlou padiu khang ringhpouc nang khou kalum e. Kalam thu aniu guay tiipatlou bammei paan khou rui kaikhunc khou, tauna khou, thunmau khou, pounei khou, lungmei tuang luan khou, bumaengh tuang khou mbu thau ngammei tuang suaihiam tei tiilouna pu o twna kalum manei pi tuang e. Heina ramh ngai aniu guay rui siki nana bam khwan sini nang ta kalummei tuang kai khang the twna Poubauhmei, aniu tuang lungning nthanna tiipatlou bammei ruc ni ringhpouc nang rui suaihiamlouna, nang ta kalummei tuang kai kasiamh thau nimei bam kadaw kabam cha mak tei lou kaina, mi tuang kai tini ringhpouc nang tuang suaihiammei tuang kai ti swlou di khatni ringhpouc nang kalum manei pi tuang the. Nzian thaymei Ravguangc le, asei hei nang bang nana nunc aniu guay nang ta thuanc kuna bammei tuang, lu ruina swanna bammei ganv khou, nang bangcpui nunc ruina semrui tuang taanv ta lana kakha lana ta bammei tuang suaihiam tini ringhpouc nang rui tiilou o. Kalam thu kaniw guay phay lakna ta pat the, ryanrana ta pat the. Kumna se semrui tuang suaihiam tei kaniw khou ni tikailou o. Nzianmei, chabuan guay khatni ntaw hei lu lat zaylouna bammei kaguay khou ni ringhpouc nang ruina suaihiamlou o twna nang khou kalum manei pi tuang the. Aniu guayna ta nkhalou, gaklouna bammei kaipouc, ngamparymeipu Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou mi tuang sianduam kaguay hei khatni semrui tuang taanv tatlouna bammei kaguay, nang tuang latkaeng khou lu swsual kamei kaguay tei suaihiamlou padiu khang, Pu Ravguangc, Nac Mpouh Ravguangc, Bumaengh Nthanmei zanc khou kat kuna suaihiamlou diu khang Jisu Khrista zanc khou kalum manei pi tuang the. Amen. Huayney sina huayneyloumei, lu zayloumei, offering kakha sina kakhaloumei, tiipatlouna bammei kaguay, meic guayna khang chamrap rammei tuang suaihiammei laatowmei sw kandiu o twmei salou ni e. Aniu mi hei program paeng khou the. Kalum khang prayer request akhatna suanglouna bam e. Birthday, Karamthai, Kamswan. Mi hei Ramslung Paengmei thu khala khaina ing e. Ramslung Paengmei Kamswanmei e. Noney khou rui e twna sa e, kamei tingkum kanei tangmei the, kumna kazanc, kapui zanc Ziandinliu, kapu zanc Gayliang Sing, kapu zanc de lui tei kana ni gay kani de. Gayliang twmei za hei gay ngam khou tu de na ning e, kumna gayna lungc bam khang e na lwm gay e. Kumna kana hei tingkum kanei tangmei the. Tumei ni gaymei niw thay mak khe, gaymei khwan de ni. Gaanvmei de tu e. Kumna tingkum kanei tangmei the, mi na khang kumna mata khat kalumlou o twna birthday tuang swna kalumlou khang tithaunglouna bam e. Meic guayna pibum kalou khou, kumlou tei hei zat thangc ruina ai kalumlou ni the. Meic guayna kalum khou. Hymdaihmei Ravguangc, tingsaeng kaipouc aniu Pu thuanc ku the. Asei na rui nzianmei, Ziandinliu khatni Gayliang kanei khou, Poubauhmei Ravguangc na rui suaihiamlouna, kanei kaikhunc duanna khum swna lungc guangmei ganv khou, kanei khang pouh gaymei tiilouna, kazanc Karamthai Kamswan twna, kandihmei guay rui kauna bam khang, asei phuaklouna bam e. Mi na karam thay kamsuan hei asei lungc guangmei hei tingkum kanei tang the twna thuanc kumei tuang swna asei hei neihlana bam e. Poubauhmei Ravguangc, nang hymdaihmei sw kaniw o. Asei karam thay kakai kakhun khou lungc guangmei ruina kakai kakhun khang neihlamei ni mbu kaniw o. Nchunzaenghmei ni laatow kaniw o. Chwncham lungchammei ni Poubauhmei Ravguangc nang daeng tuanc guangmei ni mbuna laatowmei sw kaniw o twna nang khou huayney e. Nzianmei aniu na swmei, aniu taw swmei karam thay tuang panty ni kamei ramh thay makmei na swna ntau hei lungc a bam e. Mi zaeng rui Poubauhmei Ravguangc nang rui makalou o. Katuang suanmei ganv khou ni, kukmei ganv khou ni, neihlamei ganv khou ni Poubauhmei Ravguangc nang rui kata makalouna bam duanglou khang nang khou huayney e. Nthukmei swna Poubauhmei Ravguangc, kandihmei kaguay khang ringh bam tiilou ni e twna nriatloumeipu Poubauhmei Jisu, asei nzianmei aniu na swmei, aniu taw pu swmei khatni nang tuang ringh bam gaymei tei tiilou pudi khang nang khou huayneymei tuang e. Mi na hei nang tuang zauzian bangc khou dai thauna, nang hym tidaina, nang lun luina, Khrista tuang kheiliak khou lungc thau ngammei na sw khang asei nang khou nsinloumei tuang the. Mi kaguay khou suaihiamlou khang thuakloumeipu Jisu zanc khou kalummei nai e. Amen. Thuanc ku the, kumna mathangc khou takei dat khang sw khou ntau hei Special Music Centenary Choir ruina guangloulou tho. Mi hei SBC ram Chanrungpaeng khou na ning e. Centenary Choir SBC kanei twna Simpaeng ni nai tu ni, ram Chanrungpaeng nunc khang thena ning e. Rammei nunc ta guangloulou tho, ta guang sw the, ai lat sa bam khou kaganv sw mam khou ai rui sa bam twna e. Kumna mei guayna mei tuang lu gaymei kingsuina kinglou pu tho. Centenary Choir nunc pang na sei zingbangc khang swna kaniw tuang lu nkhamhmei di the. Guangloumei kaguay Assam, Manipur, Nagaland, aram Chanrungpaeng zikzaymei kaguay lu gaymei swlouna swlouna karam karam the ngai dat pang thena ning the. Kumna kaniw tatna bam khou aniu kaganvna howna kumna lou bam twna e. Mi tuang lu gaymei ruina meic guayna khang suaihiam phungc guangloumei sw kaniw o twmei tei kumna salou ni the. Hello. Centenary Choir. Aramei tuang church tuang choir swna lu gaymei swlou the. Kumhmei lu English lu la nin rong lu ni thay mak khe suan bam ta. Lu khat tu suan bam the twna kumna king bam the niw ne. Suaihiam la taw bam khwang the, meic guayna twmei lwm gay e. Lu kaeng gaymei, music gaymei rui na meic guayna ta tikimloumei, nsiang thaloumei ganv thunc ku the. Kumna tau thu aniu khang pary ganv hei kai zay puni the. Scripture reading nai the. Ai ding thau dat lak khe. Aniu tuang pary ra nimeipu rui na kaganv laalou puni. Pary ra nimeipu ai sei thanlou tuang the. Zan nang sei pary ra puni ni kumna ra pan de, kaganv la dui puni de twna kadilou e khou. Ai kaganv la dui ona sa mak ge zan ta. Zan ni thay khwan de. Ai kaganv la dui ona sa mak ge tiki karana surrender swlou puna sa a. Kaganv la dui puni twlouna. Lasaeng ni de kaning de, ai mi tei sa mak khe kumna kaganv kaneimei khang tiiloumei tuang the, za khan ni Bible palou nim khan ni kanei kaganv laalou kani tho. Meic guayna zauc chamlou khang, Latdiutatmei 1 tuang 8. Tiki nangniw khou Bumaengh Nthanmei guanglou pwkhou, nangniw pumtan laa tow puni. Mi ganv khou kiu, Jerusalem khou, Judia le Samaria kapwm khou, khatni kandih tintow nganvna nangniw alam khou dinc khang e. Isaiah tuang 43 tuang 10 ti palou ni e. He Israelmei nunc, nangniw hei atuang sakhi e. Nangniw ata thay khang khatni, lwm khang khatni, ai na hei Ravguangc e twmei nangniw thay khang, ai rui nangniw ta abangc, abaanc, abangc khang kata kadahlou the. Ai hamhna ravbaihmei mak ge, ravbaihmei nai kan mak ge, nai ni, nai ni tuang hamh e. Ravguangc tuang latkaeng swloumei kathuic khou, Ravguangc tuang suaihiam gayna nai kani tho. Tuang ku the. Gayliangmei zimang. Ai hei akhwan hei season kanei nai e. Kalen khou khwan bai e, tingsei khou khwan bai e. King bammei guay rui na mi hei katupma atuang pary king bammei guay rui thay puni. Sei hei atuang ruak hei katina bass tan mak e kazaeng thu ganv tu gaymei tu gay tina. Ai rui nzianmei chakhwang swmei tingkum phay khat tangmei tuang centenary celebration tuang program committee akhatnina Phwamling tuang kapi kaga swmei leaders nunc, nam tuang leaders nunc, kadai swna aram Sarungpaeng Baptist Church khou Phwamlingmei na guay. Asei duh thu ruina na khou ruina mi tuang celebration tuang program khang rui twna kaganv rey pana mi tuang program khang kadam lan cham khang guanglou bammei, aniu paeng thu rui guangmei office bearer khatnina kadai swna khui hei guang lina tamthiuna bammei kaguay. Abiak thang ruina khatnina kaluai dana atuang church, Namsing Baptist Church tuang khin swna khatnina sei thu nkhamhmei timik thina aram Simpaeng Baptist Church tuang khin swna ni atuang kaikhut biak thu rui nina meic guayna ta neihlamei tuang salam akhatnina neihlamei tuang khum ngai aniu ma khou nai bammei Merry Christmas tuang wish akhatnina guang punimei tingkum kathan tuang wish sinina meic guayna khou ti e. Akhatnina aram celebration tuang program committee khatnina nangniw ruina paeng thu rui guangmei aniu guayna ti hei ginki phey pamhmei tuang nangniw tuang hospitality, kaman kungmei kaipat gaymei azuh tiilouna khatnina, siamruai swchuilou bammei kaguayna khang ta nina, mpaeng tei rui guangmei kaguayna khin swna ni ai rui taw hei nkhamhmei tuang khang e khou thuanc ku the twmei kumna meic guayna khou sa towlou ni e. Lungning sing the rui thuanc kumei hei Pu Ravguangc rui ni suai mak nga pialou puni de twmei lwm gay the. Kazaeng thu nangniw rui na tugay zaenggaymei tituloumei, asei kumhmei tuang ngai hei, Rav rui nzianlouna tingkum rekdei thu kumna, heikumhmei tuang function azuh ni nangniw tuang ravsuai pang rui ta tow ding the tiki, asei luan kumna khouringh kazat kazat titumei thu asei rui na reymei khwang e tw ning e. Guakzan titu e, guayzan titu e, ziuzan titu e, sizan titu e, khazan titu e. Ganuang panu ni kasing gayna titulou ding the. Heikumhmei tuang siamruai hei nangniw nsa maan puni twna ninglou pu rio. Duichu buang khang a sini kaman nai ti thu, aniw khang nangniw rui na hospitality titu tizaenglou kamei siamruai swlou kamei guayna khang ti thu, nangniw tuang suaihiam tei charynmei tuang swan, nangniw khang Ravguangc rui na suaihiam chamdalou bam the twmei tei swan chamdaloumei na mak nga, asei luan tuang centenary tuang program khou nangniw rui na aniw khang karam lena kadai swna mi tuang physical arrangement, tuzang khang department zumei rui na dui khang, mai khang, tui khang, nangniw rui na siamruai swlou kamei guayna khang tei swan na ramh ma suaihiam ni nai the twmei muhlou rio. Asei zaeng nei thumh lungc khou ramhmei thei, mi tuang celebration khang rui twna, bunei bu thumh nungc rui, hu thangc rui na, ryanrana nangniw tuang zaeng patna talou kamei guayna khang tei swan peyna nai the, mi ru khou tei plus suaihiam ni nai the. Mi tuang suaihiam ki thu tabui cho tui thei, lungc guang da nimei tuang 2025 celebration 100 tuang luai the. 2026 rui na lungc guang da nimei panty khang nina, pum gay zay gaymei, rari gaymei, nangniw towna nunc guay khang, nangniw tuang zikzei khou rui lungc patmei guay khang, Ravguangc tuang bu laymei tuang suaihiam, panty lungsingmei, ningtingmei, pum gay zay gaymei, akhatnina lungc gay chingkhiumei, saengmei daihmei khatnina meicpi meic ga cha patmei, kandihmei guayna rui na chakhwang champouhmei, nzian kaduaimei, kikta towna nunc suai mak nga lungc pat puni the twmei tuang lwm gaymei tei, centenary celebration tuang suaihiam tei mei tei the twna abiak thu rui na kumna kau palou ni e. Nangniw rui talou kamei lakphi tuang swan tei thu baina seiluan physical arrangement khou talou kamei guayna khang thu thu nai the tiki, suaihiam tei thu lungc guang da nimei kik guay khang nai the twmei tei lwm gaymei tei kumna ndauhlou pi tuang e. Aniu tuang moderator rui sa kan e, kamei rui na, oja nang sei pari ra puni di twna, ra puni de tw pat rap pi lai ni asei thu dui puni de. Kazaeng thu ai ni, Rav rui nzianlouna asei phou thu anu di mak ge. Maansei guay nchu tw rui na, ramhmei tei pari ra saeng the twmei ni, ai ni CID charuk tuang patlou bam de, seiluan celebration khou. Nei pat nei kei kabang karu, hei tang khou rui na office khou zim cham bammei nunc khou rui nganvna, ganv nei patlou de ai. Kumna kaniw rui sa e, seiluan pari ra saengmei the nchu tw rui na, kalanv tuang ramhmei thu, meic guayna enjoy sw kuang e tw ning e, zimang e thu nchu thu chumei the. Dungc kingmei sa riu, ding ra bammei aniu nganvna nchumei the twmei thu ai thay e. Kumna sei thu ra dui puni de. Daulana hei tei, khwang chanei keimei ganv khou, akai kapui rui na, khwang chanei kei the daddy tei twna sa e. Thau ding rap tu khou rui na, khwang chat kei khou ai luai katuang e, khwang khat tu ra the, asei thu, mi tuang mazay now khou kumna luai puni de twmei ai assure sw pi tuang e. Asei hei, heikumhmei tuang zimang kaganv khou thu, aniu mba khou naina bammei tuang kaganv tei ni katina aina kaluai dana, Christmas tuang greetings tiimei phaan, Christmas tuang account katina ni ai rui na nangniw ta tiningtowlou ni e. Mi kiu thu, aniu gospel khou, Christmas khou kaganv kathuicna aniu rui na ningtowna bammei tuang gospel reymei tuang book, reymei tuang lairik tu khang the. Matthew Bible chapter 1 khou tei ai katina zauclou ni e. Mi hei rui na aniu ta tiningtow kaluaimei thu, Matthew chapter 1 khou hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na gualih pat lana, zanpum zeipum phungc lana, mbaanv khou guangmei ganv khou tei, charynmei tuang neihla zaeng gaymei ni nai kan e. Sangay daihmei tuang aniu khang, khaenglou nimei Pu Ravguangc Nac Mpouh tiguangmei khang ta, kata lwmmei kata rigunna bammei guay tu neihla zaeng gay daihmei kan e. Duh thu ruina nganvna kata kalum khang, kata buan khang guang kan e. Kummei tiki, thowkumhmei party khat tu khou ni, group khat tu khou ni, section na khat ruina thu, kamei guangmei ti mpeyna chwn swmei khatnina, lungpuamhmei khatnina, ningmei kaimei nai kan e. Kalang kanei e. Ningting takmei khatnina lauziu gaenghmei group akhat. Group akhat ruina Herod akhatnina Jerusalem khou bammei puiruhmei guay. Matthew chapter 2, verse khat kaneina palou ni e. After Jesus was born in Bethlehem in Judea, Bethlehem khou, Judea kai tei Bethlehem khou tei, Poubauhmei Jisu Khrista tei puan, Jisu tei puan rap twmei ganv khou, during the time of King Herod, Herod tuang guangc tu bammei ganv khou, Magi from the east came to Jerusalem and asked, "Where is the one who has been born King of the Jews?" Tabui khou ti cho, Jewsmei guangc puan the twmei kiu twna Jerusalemmei nunc ta kakhi e. We saw his star in the east and have come to worship him. Katuang gaanchuangc a tei aniu howna sui guang pi tuang e, kazaeng thu kata aniu kalum khang the. Verse 3. When the king Herod heard these things, he was troubled, and all Jerusalem with him. Mi lat tei guangc Herod ruina churap twpui kang khou mpeyna kalung katuak the, lung ryanra the, mpeyna katuak the. Karana ramh mak ge, Jerusalem khou bammei Herod tuang maansei guayna katuang praja guayna tei lungning katuak the. Mi lungning katuakmei rui tabui sa da bo? O, kummei tu ta gay the. Atuang guangcdic khou nangniw ruina phu tho. Ning tha ta nangniw kakhi tho. Nangniw ariu e twbi thu, akhou ni guang a thu dinclouna pu de. Kazaeng thu, ai ni kata kalum khang e. Kamei rui sa e, nangniw ni kata ariu pui ti thu, akhou ni guang a dinclou pu de. Kazaeng thu, I may also worship him too. Ai ni kata kalum khang e de. Kummei cho tiki, Herod akhatni Jerusalem khou bammei pui guay, khatnina pu guay tuang lungning ti thu, kata kalum khang ramh mak ge, kaniw taanv rui dinc e. Mei na ta tei gay luai khang ramhmei the, ga luai khang ramhmei the, daw luai khang the. Lat saram bo, lat saram mak ge. Guang a dinclou tei makpui zaeng khou ruina, tingkum kanei bangmei, gaanvmei na twmei guay tei ruat luai kan e, ga luai kan e, daw luai kan e. History ruina proof sw e. The great tragedy in the time of Jesus was born in Bethlehem. Poubauhmei Jisu Khrista rui na mbaanv khou guang puanloumei ganv khou, charynmei tuang tasiat pakanmei tei aniu how e. Christianmei guay rui sa hei, Christmas neihla zaeng gaymei khum ngai e twna thu sw bam e. Kummei tiki history zauc pw khou thu, charynmei tuang na azuh ta swluai kamei tuang pary tei history khou record swlouna bam e. Christmas twmei kiu, heikumhmei tuang, puina ntammei tuang, mikdui lalaimei tuang pary ni, in spite of Merry Christmas tuang lim khou tei pary tei nai e. Asei, ai ruina Jubilee tuang khamhmei tuang zimang khou atuang remark katina ni tiilou ni e. Mi kiu thu, ikha nungc tei asat mak khou, Emmanuel Baptist Church khou tei, RBC tuang Annual Assembly khou tei ai ni pat e. Khongsang khou ruina gari hei tuang lena kumna, banzai kumna, chaeng gaymei simei kuayna kumna nzihna kumna gari tuang guang the. Asei ni kumna pat dat the. Kumna zauc tiki, arammei tuang chaeng khui hei zauc pwki, Kaikau khou ruina subject to correction ai rui lat mak ge thi tu de. Ai pang pang thu lat mak ge ma, ai hei lat makmei zat dui. Lat mumei za e, nchumh tatmei mei ai hei. Tiki thu chakhwang swna subject to correction. Kaikau khou ruina aram Serungpang gate aniu tuang junction nganv ngangmei lungc khuay. Zat bai, zat bai kumna nzi guang tiki. Kandihmei guayna yatrik nunc khang, travellers nunc khang, kadow cha khang twna sign post peyna nai. Chaeng kadipmei, kalikmei, mi khou tei kauhmei nai, kakhum nai, mi khou tei chaeng thiammei, blind corner nai twmei daloumei peyna sign swloumei tuang post peyna nai. Gay tangmei tei air gun rui ni, tamei rui ni, kaphoulou ngam tuang, kaikau khou ruina aram Serungpang nganv mi ram kak hei. Tabaluang ngang dat ti gaymei dat chiluan phau ngangmei ram sw mak ge. Khou ruina aram kaikau khou ruina Khongsang kei datmei ni tina gaymei e. Tiki aram kaikau khou ruina aram Serungpang kak khou tuang sign post guay. Kakmei rana, bakmei rana, swkai swramei rana how tuang. Hei, atuang topic asei hei, witnessing to the world. Mbaanv khou sakhi tinimei hei, signboard khou hei, swkai swra bammei aniu tuang sakhi daic liangmei puni tini. Centenary tuang. Meic lungding khou kakhan pat tuang. Sei thu, centenary sw pi zaeng khou rui sei khou rui thauna, chaeng khou kummei kaman gay sina kaganv peyna guna kasiamhloumei tei, asei thu sw kasi da rei khou. Taw hei, tingkum phay khat centenary celebrate swmei tuang hei sei thu, latding akhat thu la nina de aniu. Tingkum phay khat, aniu ta makaloumei, makuatloumei, zay guangloumei, panty gaymei tiiloumei, Ravguangc ta thuanc kuna sei thu, tingkum phay khat tang the. Seinungpang Baptist Church tuang phuamling panty hei. Mi khang tei rui aniu Ravguangc ta thuanc kuna ngai pi tuang the. Ri kanmei thu ri kan the tiki, asei 2025 tuang celebration luai lana, 26 thau ta pu thu, Ravguangc guangcdic khang alunglou ni the. Khrista tuang phuamling makuatmei khou, atuang ngammei kasang, atuang kaganv, atuang pumtan, atuang ningting, atuang lan, ai tii pat lana, Khrista tuang guangcdic kasiamh khang, katuang phuamling hei daic thau khang, ai ni sei thu, centenary tuang sakhi swna ai sei khou ruina lungc ni the twmei aniu tuang latding sw khou. Akhatnina, Khrista tuang suamlou kamei tuang Seinungpang Baptist Church twmei phuamling hei address sw mak tu nuh mak pui zaeng khou ruina, asei hei Seinungpang Baptist Church tw bammei tuang de, kaling thu mi tuang church tw bammei tei, kai tei rap mak ge, church tw bammei tuang e thu, Seinungpangmei tuang rap mak ge, arammei tuang rap mak ge, Khrista tuang phuamling de. Mi tuang member sw kamei guay ne, Khrista tuang phuamling tuang member di the. Hei zaeng khou ruina, kamei ruina phuamling ta laa dat khang guang dat nimei ai ni thay mak ge. Asei tuang speaker Jonathan Gangmei hei mpangmei thu rap mak ge, ningting hakmei mei de tiki, Jisu tabui nungc guang dat puni cho twmei chak na thu, mi na de ai thay makmei, ai rambaihmei thay ngam phik phik de tiki, mei ni thu ai ni thay mak khe. Tabui nungc guang dat pu sw thay mak ge, guang dat zai puni, nkun guang puni ram the. January khou si guang puni ai thay mak ge tiki thu, kamei guang dat makpui san, Khrista tuang phuamling tei aniu naimei kasang, atuang pumtan, atuang kaganv, atuang ningting, atuang lan, ai nza mak tii pat lana kasiamh ni the twmei latding hei ding e tw thu, sei centenary celebrate sw bammei tuang kabah ti nai the. Akhatnina sei khou rui thauna, Khrista tuang hym sw kasan nimei taanv, Khrista tuang zauc si nimei tuang taanv tei ai, akhang swna, ai swna thu sw dat lak khe twmei lungding hei aniu ding mak ge tw thu, centenary khou phey tarak puat azuh chwn zat kei kamei tei, kaipat bora azuh chwn zat kamei tei, guak azuh ka ta kei tha. Meic kai innocent blood, guiluai, kasi tadi tadimei tei daw kei kamei tei ni, maran maengmei hei zumei ta khouringh, maran maengmei khouringh hei zu ta aniu hei ga kei kamei tei zauc, nsa taanv puni. Kumpui zaeng khou ruina, asei, Khrista tuang hym sw kasimei, kazauh tei simei, Poubauhmei Jisu Khrista rui guangmei ganv khou, innocent child, kamaran maengmei ngana azuh swlei kamei tei, asei ni, mi tei thu mpeyna nungai mak ge. We felt very, very sorry. Mpeyna nungai mak khe tw ning e tiki thu, ntaw ni, Pu Ravguangc tuang lungning ta kibiu bammei tabui, Christianmei na khat sw lana, Baptistmei member khat sw lana, Ravguangc rui kahaw makmei panty, Ravguangc rui kahaw makmei kheiliak, Ravguangc rui nuh mumei taktu, Ravguangc rui kahaw makmei latsa lu swan tei ta lana ta bam e tui thu, tingkum 2000 hu nungc kamaran maengmei ngana guay ta swluaina galuai bammei na khatna de. Asei centenary tuang latding, asei khou rui thau lana, centenary ai ni laatow ding the, apanty khou centenary hei ngai tow ding the twna, Ravguangc guangcdic khou ruina apanty nai san thu, ai ni pheyding tip mading ni the twmei guay zauzian lana dingthaulou pu. Kabam kabam khou ruina centenary tuang latding ai la ni twmei guay dingthaulou pu. Lwmsi thu tei dingthau nang e. La ni twmei dingthau khou, nangniw guay rui dingthaumei tei centenary tuang latding dingmei nunc the twna lai. Ravguangc rui suaihiam gay di tiiloumei sw tiki, dungc keylou dat pu tho. Acts chapter 2 khou tei aniu guang de rei tu thu, when they were in one accord. Acts chapter 1 khou tei pa palou kamei tuang tang 2 tin ai pa da ni e. When they were in one accord, apostle nunc guay tei lung nchamna, akhatna nchamna bammei ganv khou tei Ravguangc Bumaengh bun key e. Ravguangc Bumaengh keylou nimei hei, Ravguangc Bumaengh laa nimei hei, Ravguangc Bumaengh guang nimei hei kachaeng akhatna nai. Mi kiu thu, lung nchammei khou tei, when they were in one place, when they were in one mind, when they were in one accord. Kabam akhatna khou lung ncham rap rap bammei ganv khou tei, lung nchammei bam khou tei Ravguangc Bumaengh guang the. Asei hei aniu tuang theme khou hu duan, hu thangc aniu rui chaengphaeng aniu takei nimei tuang luan khou tei, asei Acts chapter 1 tei ruina, asei aniu tuang, asei zimang tuang topic swna ni tiilou e. Ai kaluai dana mi tei zauc da ni he. Acts chapter 1 tuang palou kamei khou tei, mi tuang Bible bam hei, Acts tuang account hei, Khrista tuang phuamling kabangbi kahouhmei tuang pary hei Acts khou tei aniu how e. Acts chapter 1 verse 8 khou hylou bammei latkaeng hei pa kaluai da zauc ni he. But you will receive power when the Holy Spirit come on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and even to the end of the earth. Nangniw ruina Bumaengh Nthanmei tei laatow puni. Mi tei laatow kan e tui thei, nangniw rui atuang sakhi tii puni. Akhatnina, khou hei Jerusalem khou na ramh mak ge. Kaniw rui kaduaina bammei tu Jerusalem khou de. Mi khou na ramh mak ge. Samaria, neighboring state, hei khou na ramh mak ge. Judea, Samaria khou na ramh mak ge. Kandih kabam kathuicna khou khatnina version ganvsa khou ruina zukluaimei nganvna atuang sakhi tii puni. Mi tuang Bible bam khou aniu zauc e tui thei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu ta, Jisu ta laaloumei kathuicna, akhatni Jisu Khrista Ravguangc akaipouc e twna lwmlou kanmei guayna tuang responsibility hei baihmei ramh mak ge. Gaychamv dinhmei, takumhna gaychamv dinh thu, lat swna ni dinc e, lu swna ni dinc e, taanv swna ni dinc e, panty swna ni dinc e. Kazaeng thu, apostle nunc ti hei Ravguangc Bumaengh ruina sinsw kanmei nunc ta mei sa pi tuang e. Tiki Ravguangc Bumaengh guanglou makmei nunc, Ravguangc rui sinswlou makmei nunc ti thu, mei tei tabui nungc sini Poubauhmei Jisu Khrista guangloumei tuang, Jisu Khrista ta laaloumei tuang sakhi tei tabui nungc sini kamei tii ngam ni tram mak ge. Thei karey kum, ai ruina Siliguri khou RBC tuang evangelist missionary khuay, Myanmar thu ruina ganv charuk chanei, Bangladesh thu ruina ganv padeih pangu, Tripura thu rui ganv ruhna khat, Nepal tw ruina gaanv 14, Manipur tw ruina 28, Darjeeling tw rui gaanv 5, Siliguri tw ruina, Kalimpong tw ruina meic gaanv 5, West Bengal tw ruina gaanv 6, akhatnina Nagaland tw rui kanei. Tiki thu mi ti ta arammei tuang RBC tuang rap mak ge. Nagalandmei tuang, Lothamei tuang evangelist de tiki kazauh e. Kaguayna Jharkhand khou rui ni kazauh the. Evangelist 140 tuang seminar aniu khat sw e. Mi khou ta ai rui kaniw ta challenge sw e. Evangelist, missionary, RBC tuang sponsor phang a bammei bumaengh khwanmei khou nangniw tuang kaganv rey pana ryanrana lakna bumaengh khwan bammei nunc, nangniw hei thow thow cho twmei hei nangniw tuang field khou Ravguangc rui nchin the. Mi kiu thu thow thow puni, Ravguangc rui na nangniw ta piulou bam de tui thu, nang hei mpeyna gaengmei kasiam ruimei di the. Tiki Ravguangc rui piulou makmei nangniw pang khou nai bam khwan ni ti thu, RBCC rui piu bam sini, RBC tuang church, Bethel Church, Model Church, Emmanuel Church, Longmai 1, 2, 3 Church, ramei tei Tamenglong Church, ramei tei Khumji Church, ramei tei tabui tabui church, Pheilung Church, Puiluan Church, tabui tabui church sinsw bam sini, nangniw sa de. Evangelist, missionary, if you are used by God, you are useful indeed. But if you are not used by God, you are useless. Nang ta evangelist kha swna Ravguangc rui sinsw bam de tui ti thu, nang hei gaeng the, bumaengh khwan puni the, kataanv kathay nai puni the. Tiki thu, Ravguangc rui thu sinsw mak tiki, RBC tuang church nunc rui na, nang ta na sponsor swna sinsw bam tuang khwan ni thu, you are useless. Nang khat sa gaeng mak ge. Mi hei ai rui na statement samei na ram nga kaniw khou kaluai dat dana, kadi dat dana paper present lou kan tuang e. Nang ta Ravguangc rui sinsw bammei ti thu, nang hei gaengmei, katuang simruimei di the. Tiki Ravguangc rui nang ta sinsw mak ge thu, nang hei khat sa gaeng makmei evangelist the. Asei hei centenary ngai bammei hei rambaihmei tuang department mpeyna nai khang aniu tuang responsible mpeyna nai. Centenary ni hei ngai pi zaeng khou rui na taw thu, ravkai kasiamh khou taw na sini new building project khang syan kakhai, tabui tabui kage naimei tuang development khang ningting phu bammei ni na khang e, tabui tabui tuang taanv mpeyna nai the, kaiswlou taanvmei tuang thay mak ge, tu khang zang karam bammei ni mpeyna khang e. Kaguayna office ta bammei nai, languan langdang ta bammei nai, katuang katuang different walks of life, responsible bai bani tii bammei khou tei, meic guayna evangelist sw khou, meic guayna pastor, deacon sw khou tw tuang rap mak ge tiki thu, Ravguangc rui sinswloumei lau taanvmei, Ravguangc rui sinswloumei officer, Ravguangc rui sinswloumei student, Ravguangc rui sinswloumei dukandar, Ravguangc rui sinswloumei driver, Ravguangc rui sinswloumei evangelist, missionary, church, rap mak ge the aniu khou khui katuang siamruimei nunc, hei zumei pang khou tei housewives na meicpui nunc, kainung khou na phey lang ta lina, napganv ta lina, seidau thu pansawmei ta how mak khe mil nai twna, kaibang na taanna taanc bammei na sini, Ravguangc rui sinswloumei pui, Ravguangc rui sinswloumei bai katu de. Driver li ning se, Ravguangc rui sinswloumei driver nai katu e. Rickshaw na thow pu, ram mak ge tei aeroplane thow bam pu, Ravguangc rui sinswloumei pilot nai katu e. Ravguangc rui sinswlou makmei maansei tei khat si gaeng makmei de. Tiki thu nthiammei ni daihmei ni Ravguangc rui sinswloumei mei khou tei, that is the right person who witnesses. Mei tei Jisu tuang sakhi, Ravguangc tuang sakhi tiimei maansei sw ngam puni. Kum makmei thu tii ngam mak ge. Ai pary khatna Aladdin tuang pary, nangniw thay ni thay mak ni thay mak khe, cinema nganvna pat katu rei katu, Alauddin and His 40 Thief tw tuni. Alauddin aur 40 Chor twna Hindi film ganv pat tu e. Mi tu Alauddin khou tei ai rui na pari matiak khat ting ni. Puat khatna de kakhou tei ai rui lana ni thu. Ram khat kabung khat kitli launa kummei khat nai mi khou tei. Lani nimei pat thu tei pat rap tuang ni. Kasak pat ru tei pat. Syan pat ru tei pat. Mei pat ru tei pat. Tak tu gaymei tu gaymei pat ru tei pat. Dui pat ru tei pat. Sasamei guay ta pat tuang. Pheyban pat ru tei pat. Mi tuang ramh pat bungc tei. Mi tei kitli launa tei. Alauddin tuang. Alauddin tuang thaumei tuang pari khatni nai de. Taw ai sa bammei na kitli launa tuang pari the. Now swan asan makpui za the, new couple twna sa e pari tei. Nowpu nei hei, now swan tang lana panty than duanc thaumei kang thu, kanei hei tingkum khat kanei lungc guang rap khou thu, kaganv tei taanv tinsi nam paeng lam ta the. Tu khang zang kamei rui tai guang the, sendui kamei rui phungc guang the, katuang responsible hei mpaeng ta lana. Kai kasiamh khang, kaikhunc daic thau khang, daic thau khang, kanow tei nuh pi ngam amanna lungh khang, kanow neihla nuh khang ta kamei mpeyna rap mpeyna mpaeng tha ruina, ngam pi kam kamei rui karam phungc guang the. Kanow ruina kaibang khou tan tan the. Housewife, housework. Kai thun than the, napganv suangclou the, phey sow the, phey katiamh the, rap guayna kai khou tei, kaibang tan tan the. Neih khat thu, mi tuang Alauddin tuang lay khou tei ruina, thay mak daeng a, khwan kha kau ran sina kau guang e. Kumla ki, ravpui khat kasak pat the. Hei, meic gaymei nei, nang kai nung, nang pu nei ta ai lat khatna than ni e. Nang nei rui lat nimei khat khat sa tho, ai tiilou puni the, twna ravpui tei rui sa the. Gay the kummei thu, ladies first, tumei sa rey tho, kanow rui sa the. As, ai thu kai khou na si bam ra ma. Kangkai bam ta house arrest twmei kai di sa. Lat thuan thau ramei kakhang cha banlou the, napganv suang dat the, tabui kaibang tan tan the, kai gay the, pheyban katiamhlou the, tanahmei guay ta sat pat dana sow the, kamei thu tu tang lam ta kan the, nianna guang dat puni the. Ram guayna kai khou bam le ai khatsi nthaek mak khe. Kaganv rui ningmei thi a, nang thu kai khou bam zing, nang ban tinna rial lina, nang zauna kathup lina, nang thu kumna zu zuna bam ding cho, neih liam khou na, ai thu neih rin, anei khang kage naimei puat phu ta bam de, twna sa the. Kum khou thu, gay the tabui bui se, tumei nang sa rey tho. Gay the nang ruina tiilou ni de tu thu akhang hei, ai mbaanv kapumma ai world tours ta ni the, kai khou bam lian mak khe. Kaganv khatna thu ai ni mpaeng ta lana mbaanv kapumma kakuay ta ni the twra. Gay the, as you wish, na rui kahawmei tei laa tho twna sarap tu khang, kading na palik tu palou ra tiki kabaanv khou, mbaanv kapumma kuay nuhmei tuang plane ticket, visa nai the. Hei za ruina syan ban ta zu rap ti the. Gay the nang thu ta nuh the. Kanow thu ruan ruan tangna neihla sina han guang ta the. Pari tei, mi hu khou tei, kanow ruina syan ban le ticket sina bammei kak khou tei, gay the, ngaymei nang thu tabui la ni. As, ai thu ryanra the. Ram guayna ai ruina kaikhunc khang tat lina, karam lina, talan pana ai thu karam the. Ai ni nuh ti thu, kai khou nthaek zu zuna bam da guay ni e. Anei hei nuh thu akhiak ni the. Ai ntumei sw ta guay zauc ni e. Neih lim khou na bam lina, anow ti hei nganvmei tiswlou daro. Sara khou thu kading na palik tu parap tiki, kanow kiu nganvmei lun sw lina, syan ban le ticket ban sin bam the ni. Nganvmei swna world tour ta kan the kanow ti ni. Kaganv tei rui ntumei khin sw dat lina, kai khou tei bam dat the. Kanow tour ta kamei thei thang kamei rui, lauthuan thauna napganv suang, kai gay, phey sow, kai katiamh, karou thu, lauthuan rui tingzin nganvna kamei taanv ta rap khou thu, as, tumei taanv hei siu siu mak pu di ta, ryanra hei ta. As, hei thu, ginga guangmei guay ta cha ban, ti tu ti zang siam rui, siam rui twmei taanv hei ai di thi kani. As, mei hei, aliumei di hi ta, tumei taanv hei ryan the ryanra ding e ta, ai sw ni mak khe ta. Twna, neih khat tu kalum dat the. Ravpui le, zauzian lana, please, second visit na swlou daro twna kalum the. Banphiu puat lana kum tiki, mei ravpui kiu phik tu pat dat san the. Tabui sw thina, as, ai lian mak khe. Nui ti thu, second chance nunc ti tiilou khang, ai ntumei sw lak khe de, gaanvmei sw dat ni the, twna sa. Nang kachang di tha, sw ni chang tha, e gay the, as you wish, it is granted. Nang rui kahawmei thei lana tiilou the. Tiki thu, nang rui na ntumei sw dat nimei thu, bu chakiuna tuang khwan pi ta the, tw sa ni. Twmei zaeng khou rui na, you are already conceived. Nang na phung the taw thu, mei na ni ta puat mak sana thu, bu chakiuna thu nang ntumei sw pi ta di de. You are already conceived. Nang pumsa mak khe. Bu chakiu tang thu nang gaanvmei sw dat nuh puni de tiki, ntawna chang thu bu chakiu thu nang ryanramei sing khwan nu de. Mi tuang pary rui na samei thu, contentment makmei, complainmei. Ravguangc rui aniu ta Psalm 134 ni saloumei thu, you are made wonderfully and perfect. Aniu ta Ravguangc rui damcsuina damcloumei panty khou, Ravguangc rui na damcloumei panty hei pian thaymei swna, Ravguangc ta thuanc ku lina, aniu pang khou kahiang dui maimei, kahiang kau maimei, katina, tui sa kasu, masei guayna design cham mak ge, Ravguangc khou nai bammei tuang katuang factory khou millions and millions design nai. Maansei hei zu guangmei lwn khatsin cham mak ge, akhat pat dat pu kala baihmei dat, akhat pat dat pu baihmei dat, Ravguangc khou nai bammei design e, kasing pa ngam thui tramei na. Bai baina kasiamhmei tei ta katuang katuang purpose nai ngam bam de. Ravguangc rui na khou perfect personality mei khou tei, Ravguangc rui na damcloumei lungc khou tei, katuang gaymei sakhi tei tii khang twna witness. Ravguangc tuang, Ravguangc gaymei tuang gay taanv tei aniu sakhi tii khang. Takumhna sakhi tii ni. Latsa tu ri ramh mak ge. Khui hei thau ding lina, charuangcdai khui, Ravguangc tuang sakhi tii bammei tei biumei ramh mak ge. Lu swan bammei na tei biu mak ge. Nang tuang panty, atuang panty, nang tuang kheiliak, atuang kheiliak, nang thau cho twmei tei rui na sakhi tii khang e. Tat lina kau lina preaching tatmei na tii ramh mak ge. Gay taanv khou, khatnina gaymei kheiliak khou, gaymei panty lunglianmei tei Ravguangc tuang sakhi de. Ai rui na evangelist nunc khatni atuang second point khou, missionary, evangelist, RBC tuang member guay khou ai president sw bam ganv khou seminar khat khou ni kawguang kaduai liang kaniw ta ai salou kam de pary nai. Mi kiu, nang rui na charuangcdai khou thau ding lana, pastor sw bammei nunc ni, evangelist, missionary nunc ni, evangelist guang the twna nang message gaymei tii bam e. Mi tuang podium khou, mi tuang pulpit khou nang rui tii bammei message tei, nang tuang message ling ramh mak ge. What you delivered, a lengthy and wonderful message. Hei tei nang tuang message ramh mak ge. Tiki nang tuang true message is your life. Nang tuang panty tei, kalingmei tuang nang tuang message de. Your message to the world is your life. Nang tuang panty ti de. Asei aram Senrungpang tuang Baptist Church tuang member kaguayna centenary celebrate swmei tang hei, aniu tuang panty rui na takumhmei tuang sakhi sw khou tu. Ai Senrungpangmei Baptist Church tuang member khat re. Hamh mak ge the, asei, ai ni Senrungpang Baptist Church tuang tingkum phay khat tangmei tuang centenary celebration ai ni kadam la the. Mi tuang ngai tei ngai chuyna ai ni ngailou the, twmei masei guayna rui na. Tapat damei kang khou, nang tuang panty ai thay mak ge, asei aniu pang khou, gaanvsaekc atu buneina ring a tat dat kamei nai bam puni. Tingkum khatna bam ni tat dat kamei nai puni. Thowkumh rui tingkum ruh, tingkum chui, tingkum rikdei ringu. Thow thay ding na, centenary celebration luai rap twna, kadauhna se, mei mang ti mak khe, mei liu ti bam mak khe, tw puni thow thay. Ni khanungc aniu Jharkhand khou ta lina, church dedication sw khou, Rianglung tuang pastor akhat, kamei rui thu sakhwang swna, church dedication swmei thu, ata thu achai chai twna ka, chai nangniw gandaimei rui sw dat ramh de sa, he, nang tuang church rui na, taloumei church di the. Nang kaha rui sw tei nang tuang church member guay ni neihla pun the kumna dedication tu nang rui taanv ni di de twna. Kamei rui na church khat Jharkhand thu dedicate swlou e. Pat dat tiki asat mak khou, takan the tw e. maansei panty hei ganv si thay mak ge. Tiki, tingkum khatni ni, kanei ni, bu khatni, bu nei, tingkum ruh ni thay mak ge. Centenary guang tang, guanglou lana, han ta pat datmei ganv khou, nang tuang atuang panty hei, centenary kazauhlou kamei tuang, maansei khat tuang kheiliak, nang tuang lasa khou, nang tuang taanv rui khou, nang tuang lungning khou, nang tuang taktu khou, nang tuang panty hei centenary khou ngailou kamei maansei khat tuang gaymei sakhi tei, mbaanv kapwm mak khang tii khou, arana ruina, Simpaeng khou kei tii ngam ni twrammei, Tabalong khou tii ngam ni twrammei, rammei ta Khumzi khou pat tii ngam twrammei, Chaengdai khou tii ngam twrammei, Chaengdai thu bammei rui Chaengdai khou tii ti tho, Simpaeng thu bammei rui Simpaeng thu kei ni tii tho, Tabalong khou bammei rui Tabalong tii ti tho, Lungmei thu bammei rui Lungmei thu kei tii tho, katuang kabam kabam khou tei, Ravguangc tuang gaymei sakhi tei, nang tuang panty, nang tuang kheiliak tei lunglian tho. Mei ta tei e, witnessing to the world. Mbaanv kapwm mak khou aniu rui sakhi tii nimei hei, Jerusalem, Judea, Samaria, mbaanv kakun padeih khou katuang sakhi tii nimei tei mei ta tei e. Mei khou rui na sei hei, mi tuang sakhi tiimei hei, aniu ta kawloumei charynmei tuang khou aniu ta kawloupui tuang the. Aniu ta kawloumei tuang sakhi hei, kawliangmei khou aniu ta kawloupui tuang di the. Mi tuang sakhi tei aniu tii tat khang aniu karam khou twmei meic guayna ta karianpui tuang the. Kumna sei hei, mi tuang centenary kahak khou hei guangloumei guayna ruina sei thu, lauziu gaengmei nunc, khatnina neih pat zat thu guangmei ningtingmei nunc ti kumna, Poubauhmei Jisu Khrista ta swluai swtiat guangmei tuang kheiliak tei rap mak nga, asei lung tuang Christmas e thu, kachang kalingmei tuang, kacha kaphut phungc lana, agau phungc lana, mundui thau, mirdui tei phungc lana, Ravguangc ta kalum changmei, o nang hei atuang Ravguangc, akaipouc chang, my Lord, akaipouc chang ding e, aguangc chang ding e, akhatnina atuang muhzwng chang ding e, akhatnina ata thuak patloumeipu, ai thei nungc, mirdui khou kazitlouna ata mbei nimei tei, ai thei dan ramh the, aphaan theiclou nimei kamei ding the twna, mirdui katlouna, Christmas swmei kumna, Jisu ta kalum kanmei kumna, aniu guang nimei tuang neihla zaeng gaymei tuang Christmas khou, meic kathuicna ruina neihla zaeng gay changmei tuang Christmas sw kho twmei meic guayna ta karianpui tuang the. Chuloumei guayna khou Ravguangc rui siam gay ni tiiloumei sw diu. Mata khat nkhamhmei khou ai ruina meic guayna khin swna khwan pana huayneylou ni e. Zauzian lana pibum keylou pu, meic guayna Ravguangc khou tiigulou kho. Tingpuk kandih kata rui ta damhmei ni Pu Ravguangc, asei timei kahak hei, aram Sanrungpa Baptist Church tuang tingkum phay khat tangmei tuang centenary celebration, date 15 zimang tei kahou lana, dawla nai 16, asei 17, akhatni nkhamhmei tuang service zay guangloumei khang ta daina Pu Ravguangc na ta thuanc ku the. Asei celebration tuang program lungc khou kadam laa kamei kaguayna khatnina mi bam khou guang balou tang lana, centenary tuang taktu baplou kamei, centenary tuang cha zang towlou kamei, centenary tuang gaychamv kingtowlou kamei, centenary tuang kaipat azuh laa towlou kamei, khatnina centenary tuang lulat gaymei sualou kamei, nkinglou kamei, kadam laalou kamei kaguayna ruh khuay, Pu Ravguangc nang tuang aniu khang rui ta centenary khang chamdalou kamei tuang suaihiam tei, pum gay za gaymei, ningting laatowmei, akhatnina bumaengh panty khou nina, bumaengh tuang ngamv pumtan buna laatowmei, lungluan khou nina lungcgay singkhiuna lungmei, taanvmei ruimei guayna kathay gay nin thaymei, aniu tuang loupuklou zaeng khou, aniu tuang business field khou, aniu tuang karamhmei institute guayna khou, aniu rui ncham bammei school, college, university khou, training centre khou, business field khou, akhatni aniu ruina taanna bammei, kaiswlou taanvmei bam puni, kaibang taanv taanvmei puni, tabui tabui tuang different walks of life, aniu rui kadam lamei guayna khou tei, ri kanmei ganv khang sw sei thu, centenary tang, post centenary celebration tuang suaihiam gaymei tei, Kandihmei guay rui na how pat nuhmei tuang taanv tei taanc pat ngam khang suaihiam tiilou pu tho twna hei nei. Centenary hu khou pum sina kalang kahimh lungc bammei ni nai bam khwan e. Pisu pibanna ravpuat phungc a lungc bammei ni nai khwan the. Ramh mak ge thei tu khang zang kha gana lungc bammei, pheynai gana tingsing a lungc bammei, ramh mak ge thei kaisamh gay mak ge sina lungc bammei, kaikhunc ni azuh nai bam khwan the. Ramh mak ge thei panglouna lungning, ningphak ningrak thay mak, si gay thay mak bammei, pangloumei kaikhunc ni azuh nai bam khwan the, maansei azuh ni nai bam khwan the. Taanvmei ruaimei guayna khou kathay latow ngam makmei kaikhunc azuh ni nai bam khwan the. Ramh mak ge tu thei ryanramei rui na puatrit swna phungc bammei kaikhunc azuh ni nai bam khwan the. Pingrauna, takumh puni sini, tabui guang puni sini twna pingrauna lungc bammei kaikhunc ni azuh nai bam khwan the. Heikumhmei kaguay ni tei sei thu, centenary ngai tow pi paan khou rui na, centenary tang, kam thau danimei tuang pheykamv, lungc guang namei tuang panty, kakhan kei danimei tuang, aniu tuang lungning, aniu rui machunna bammei aniu ta kasiamh kei nimei tuang taanv duan, responsible guay ni tu, rih ngammei kathay gayna nthaymei, mbuna centenary tang, kaikhunc khou nchunzaenghmei, nam khou nchunzaenghmei, phuamling khou nchunzaenghmei, nzianmei rui na, aniu puan sw lina, chakhwang chapouhmei rui na aniu tuang panty sw lina, asei centenary tuang suaihiam tei, asei guang bammei maansei kathuicna khou khatnina, aram Sarungpaeng tuang zikzeymei, tabui tabui thu ta bam sini kaikhunc kaguayna khou mi tuang suaihiam tei, asei nang tuang tingkauh kakham lan pana bun keylou dat pu tho twna asei nang pam khou huayney pi tuang the. Kazaeng thu, centenary tang e thu, kandihmei guayna rui na, Sarungpaeng Baptist Church tuang centenary swloumei paan khou rui na, mei tang thu, gay thau ding the, dai pat ding the, hian ku ding the, kariu mbuna gaanc pat ding the, kandihmei guayna rui na, ngang phaeng a, Pu Ravguangc hym tei, thuanmei ni sw kan di tho twmei aniu tuang ravsuai the. Mei tuang suaihiam tei asei bun keylou pu di khang, tiilou pu di khang, nang bangc ai rui na, kazanc khou nei pu khou, suai mak tiilou puni de kalat, suai zat makmei zanc, thuak patloumei khatni guloumeipu, Jisu Khrista zanc khou nei e. Jisu zanc khou rui kaganv kathuicna khou Pu Ravguangc tuang hymdaihmei sw kan di tho. Amen. Mpeyna khang neihla the. Chakhwang swmei aniu tuang speaker rui na, Ravguangc tuang latkaeng gaymei tei meic mathiuna khang tamzat chuina tamzatlou kan the. Nzianmei aniu tuang zaru khou ni Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kan ni tho. Kingla bammei maansei kaguayna ni Ravguangc tuang suaihiam laatowmei sw tho twmei tei salou ni the. Kumna mathangc khou ta kei dat khang sw khou, ntau hei thuanc ku pui lasa, words from, word of thanks, Asing Pamei, function chairman, kamei rui na guanglalou kan ni tho, kaganv tiiloumei tuang the. Aniu tuang speaker rui samei kumna, atuang topic hei ni sa tachan khou tw ni nu, sa dui khou tw ni nu twmei tuang thu e. Mei ki meic guayna ta kakhatlou tiki, sa mak piang khou tw ni nu ni kum, salou tei mak ni nu mak twmei tuang ni nai the. Kum sini program khou louna bammei theilayna salou khang the. Akai pou tow nai, mi tuang program hei silouna pu tho twna kan sw kan dauh guay rui lwm man silou ding the, kummei sinsui singay thaylou makmei zu ni nai kan the. Kummei guay tei ni meic guayna rui na kuaklou khang the. Kumna ngai pi biak thangc rui na thuanc kumei tuang latkaeng ani meic guayna khang sandauhlou pu tho twna kumna sa thay mak sini, sa bam khou titi mpeyna ni nai the. Kummei tiki ai kakhanna thay mak khe. Kumna sa khou tu twna kakhan bam tuang the, kum sa kei zauh khang the. Kumna reyliangmei khou, Bible latkaeng rui samei kumna, Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui Pu Ravguangc ta nangniw ramh lam kaguayna khang thuanc ku o twmei hei Ephesians 5 tuang 20 khou tei hylou bam the. Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui na Pu Ravguangc ta nangniw ramh lam kathuicna khang, mi na tu ta khang mak khe, kakiak kalei kaguayna khang thuanc ku tho, for all things, kumna hylou bam the. Mi khou tei thuanc kulou nimei tuang mpeyna nai the. Kumna centenary ngailou ra mi tuang thuanc kumei lat rui sa ta zanc khatni nai thu nai chang the. Kummei tiki aniu zanc tei pum khang chu rimei nai pi zaeng khou rui kum khou tu twmei ni kumna saek nai the. Kum sini thuanc kulou nimei tuang reyliangmei khou swna Ravguangc lat khou samei kumna aniu ta dammeipu mi tuang centenary kaipouc aniu kaguayna ta kabam bai bai baina bam sini tingkum phay tuang suaihiam sing chak cham khang neihla cham khang kaw guanglou rammei, raengloumei khou rui thauna kakiak kalei kaza azuh guay khou nthuihna taanc panuh khang tiiloumei, tiguang tangclouna mi tuang program guay hei luai kei datmei tiiloumei kaipouc aniu ta dammei Ravguangc kalat khou ntaw hei nthukna sana bammei ti the. Aniu tuang Ravguangc ta thuanc ku the twmei hei reyliangmei khou kumna sa nimei tuang the. Kumna kaneimei khou aram Sangrung Paengmei pupouc chapriak ta lana tu lana zang lana napzouc khou luplou lana Ravguangc damcloumeipu nai e, ti thei tiringloumeipu nai twmei kalun thay mak bammei ganv khou Ravguangc tuang cham chulouna aniu pupouc swmei aniu phaypa bangc khou bam the, kazanc swna sai thei aniu rui chakhwang swmei apouc namne giang guanmei taw taw swna khunbu kai nunc the. Kumna kata ni Ravguangc zanc khou rui thuanc ku the twmei hei salou pui tuang e. Kamei rui Christian swlou rey kamei zaeng khou rui mathang mathang swna aram na guay hei Jisu khou lwmmei hei kumna pat tuang the. Kalanv tei aniu tuang pastor rui centenary highlight khou sa ni sa bam e. Kamei Christian swmei tang tei reymei group, kaneimei group, kathumhmei group, kumna mathang mathang sw lana kumna dai pat the tu the. Aniu pupouc nunc, tarey kamei nunc kaguay, aniu phaypa bangc bam kamei guay, reymei group, reymeipu swna, kaneimei swna, kathumhmei swna, padeihmei swna, Sangrung Paeng phuamling asei thu nai the, Khrista rui thuangcloumei tuang phuamling nai the twna kaniw paan khou rui tidai pana phuamling duanc biu khang lwmmei nunc swna laalou rey kamei kaguay ta tei ni thuanc ku e twmei hei kumna sei salou ni tuang e. Mi mathangc khou ruina aniu khit khe khe lana sei centenary tingkum phay khat hei tang khangmei tuang phay kamei kumna taguangmei tuang the. Heikumna aniu centenary tuang program planning hei chingnei daw zaga thangc tu ruina church leader nunc ruina dim khat dim khatna church lungc khou aniu centenary guang e thu twmei hei pari rakhat rakhat rakhatna kumna guang khwan e. Kummei tiki committee hei form swlou mak lana heikumna ta kananga centenary thu guang puni the twmei tuang pari hei khat khat khatna kumna sa guang khwan the. Kum guangmei tang tei kathou kathaeng katit tina ni pat mak nuh mak khe twna plan sw thaumei ganv khou tei 2017 khou tu ruina akai poutow nei ta aniu tuang secretary, aniu tuang function secretary puzan hei Biho tu e, Biho Golmei. Kamei secretary the, ai ruina azanc kau sw ka the, Tasingpou Pamei. Aram Sangrung Paengmei apou ganv guaymei nunc ruina azanc na sini kau swlou mak a, asing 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 tw rau tw ni. Kumna ai ni kumna nde bam tuang the. Ati hei ni, anei ti hei program planning committee tuang secretary chairman khang lou rey tuang e. Mi tiki 2018 kai darap twmei ganv khou thu finance khang mi khou tei laalou reymei tei finance khang sendui thau thaeng katina thau kahou the, ruai khou rui ni, timmei khou rui ni, tingkum tuang ni, titina sw kahou the, kummei ganv khou tei taw thu finance kiu ni the ki thu planning committee tuang chairman secretary sw kani tho twna 2018 kai dam ganv tei anei ta dualou tuang the. Kumna anei ta dualoumei khou rui ngangmei khou sai the, tingkum chakiu daw tangmei ganv khou mei tuang centenary hei tang tuang the. Mi hu khou tei church rui kati titina kumna planning committee tuang body appoint sw ra mak tei ke kumna dim khat kha khai guangmei tuang khou tei kumna silouna kai pou ta nai hei sei guang tuang e. Tingkum kha kanei khou tei celebration tuang kapi kaga thu meic baihmei rui ni phungchuina phunglou dat kandiu twna anei ni kumna application tii zauh tuang e. Kum tiki kan sw kan dauh guay rui ni, hei, nang nai ruina ngai lui mak san, kumna tow tow zizi kumna kazin kai ni the twlou thena, thay ni thay mak ni thay dat mak khe, ning panmei ning pan makmei thay dat mak khe. Mi guay tei sw lana sei hei kumna function khou ni kamung tei katina sini zaylou tanglou pui tuang the. Kumna kan sw kan dauh guay ram thay makmei anei ta ngai pi khang, planning khang, tabui khang, kapi kaga na si swlou pu tho twna dualoumei khang tei ne, swchui makmei guay khang tei thu kum kani tho tiki, anei ta appoint swlou mak khang tei thuanc ku the twna sa mak nuh mak tuang, thuanc ku the twpui tuang e. Heikumna mi tuang ramh lam peyna nai the, mi tuang centenary tuang plan khou hei tu hakmei tu ai sa lak khe, kummei tiki ana guangmei khou kum salou ni the. Centenary guang e tu thu, tabui tuang thiak khou rui aniu sandui sw khou to twmei ganv khou, kaila khou, ruiduh pu khou, tabui khou twmei tuang plan asaekc hei sw kahou the. Ruiduh pu khou ka pheynei ti e ti the, kung hakmei pheynei ringu tu the, Daihliangmei rui tuang kummei mak nganv ni the, taw thu sing khat phay pung sing nei tang dat the si. Heikumna rui duh pu thaeng hei thau the. Kum da la twna ana guangmei ganv khou, mei lang tei close lou ru khou, sambatna sw ru khou, lak lak rui mi tuang ngai hei aniu sw pung di the. Hei zaeng khou ruina, aniu kaikhunc kathuicna khang syan damclou khou twna, sing panguh, sing panguh hei, aramhmei kalak kathuicna thau tuang the, se centenary khang e. Kumlana phay padeih e, phay padeih tu ruina ruai ni, tabui ni, timei khat phi ni twmei khou thau naengloumei tuang phay padeih. Hei ti sini thau rey khou thu at charynmei tuang syan ni hei tw bam tuang e. Kummei tiki, sing panguh, sing panguh hei, kakai, kakai, tini, tini hu tii gu nuh the twna kumna, tingkum padeih panguh, nana guang tang nimei ganv dinglou dat tuang the. Kumlana kailak khat ruina, sing panguh phay padeih, phay padeih e thau e. Taw tuang kang khou sa tu, neih khat tika phay panguh tin taw lak panguh. Neih khat tika sing tu tu lak ruh chui. Heikumna ku bam the. Hei zaeng khou ruina aniu tuang ngai hei, tam kai zauc tiki, 25 lakh, 30 lakh, 35. Heikumna ka ti tu ngai dat nuh ni tram the kum ni tha. Kailak rui swmei guay ti tu khua khou rui katinna, sei offering phay kaimei rui, ngam ni kum si bam khang e na. Kummei ganv khou kakhan da the. Tingkum phay khat ngai khan hei khe. Karamh nac nunc ta, kage naimei khou request sw zimei sw ta ra khou. Kala rui pastor rui kasuan katina tii pat kan the. Thow tii pat ngam bo, mi ngai khang. Ai lak khat tii puni, ai lak nei tii puni, ai sing ruh tii puni, chui tii puni, rik sanei tii puni, sing panguh tii puni, ruh tii puni. Heikummei tuang assurance hei. Aniu khou service ni gay how mak ge, aram srung bammei ga ruh chuina de. Kummei tiki, mei katinnamei nunc ta, kaniw lungning dai thau rap. Kamei kamei ngammei phay karap. Mi tei ruina, aniu khang capital swna thau bammei khang sung si kaina howlou dat tuang. Kumlana church ni plan sw dat lana, aniu mi dai, ngai dai, ngai ra khou twna, ramh khatna sini, mak ge tw bam nu pulang ding the twna, church rui ni budget swlou dat twna, centenary tuang hei, mi tuang ground tuang project le sa ti thu, tamruhna pung, redei lungc khou, mi tuang centenary hei, finance tuang policy khou kumna, kahuay kai bam tuang e, twmei hei kumna, sambatna khou salou ni. Point khou Ravguangc ta thuanc ku the, kaneimei khou Christian sw pareyloumei khang ta tei thuanc ku the, kumna kathumhmei khou, mi tuang ngai e tu ti thu, aniu khang tabui tuang sw ni tha, Ravguangc tuang tak tu, nthukmei tuang latkaeng hei, salou khang, kage nai the twna kaphian patmei ganv khou, aniu rui sakhwang swmei, taw khamhmei tuang pari, laalou kanmei, khatni lou kalanv pari raluailou kanmei, Doctor Latow Ngam, Doctor Jonathan, ai ka title ti sa rap lak khe, asei Ravguangc tuang tamzanhmei tuang latkaeng nthukmei azuh sa kei kan the. Hei nei ti hei speaker khang kau di khou twna, tingkum khat, 1 year ahead, sei kum manu ni sw tu ra mak khe. Tingkum khat kanei ra ra thangc tu ruina speaker khang kau luailou lana, kumna guang tuang the. Kumna kanei rui guang tangclou lana, hei di gay kanmei tuang, chunri kanmei, kung kanmei ganv khou, Ravguangc lat amaan dat lakmei, mi ti chulou rap piu rap twmei ganv khou, aniu hei zu ryanramei guay tei mak lana, tingsaengzaeng ringc nimei tuang bam thangc tei guang khou rui, nthukmei kalat salou kanmei, aniu tuang chakhwang swmei speaker kanei ta ni, daina thuanc ku pi tuang the. Heikumla twna, aniu tuang ma'am ni guang tangclouna bam e, oja khat ta ni, nkaipui ta ni, nduang guang tuang do tu tuang e kamei, kaikhunc thangc tinmei na thena guang tangclou mak khe. Kamei na ra mak nga, kakaipui kazauhna guangloumei, aniu nzianmei speaker kaikhunc, khatni aniu tuang speaker, kaipui guang mak khwan sini, guang tangclouna, kage naimei kaguay Ravguangc lat tamzan chuyna tamzanloumei khang tei thuanc ku the twmei tuang lay salou nimei tuang the. Mbu layna mi tuang ngai khou karuhlou khang, minister nunc khang, aniu kaphian thaumei ganv khou, hall, aniu tuang opening ceremony khou, closing ceremony khou, dedication, evangelist install sw nimei, khou minister swloumei kaguay, ntauh lanc patloumei, mi nunc kaguay, kaniw tuang ganv, kaniw tuang khwan, kaniw tuang ningting azuh ting pat lana, karuhmei tuang taanv hei, tingkum phay khat tangmei tuang ngai khou, talou mak nuh mak ni the twna, guang tangclou lana, heikummei tuang singkhiumei tuang taanv taloumei aniu tuang minister nunc kaguay, thuanc ku pi tuang the. Kumna exhorters, aniu khang, aniu Ruangmei nac nunc ni, kapi kaga mpeyna nai ding the. Foreign phou ta lana, meic kai tuang dai thaumei kaimei kummei kaza guay bap tangmei nunc ruina, aniu nam si raramei kummei kun rareymei bam khou hei, guang a kage naimei tuang latkaeng a tei ni salou o twmei ganv khou, kaniw rui neihlana, Oja Dimguang Rongmei, Oja Dijuan Rayang Gonmei, kamei ni guang khang tari hang a bammei pu the. Kummei tiki, katuang health problem ruina, sa mak nga guang ngam lak khe twna, guang nimei zaeng padeih pung hung ana, ai guang nuh pung de, kalum rana bam khou, ai guang nang lak khe twmei sa pat nuh mak e. Kamei ni guang ni sina swlou the. Kummei tiki kalung kamei katuang health problem rui guang tang mak khe. Kumna khwan sini, kata ni thuanc ku pi tuang the. Guang tangloumei Miss Phiona, Oja Adimguang Rongmei, khatni Uza Gaychaeng Sui, khatni Uza Dijuan Rayang guang tanglou mak sini kaniw ganv padeih ni latkaeng gaymei, Christianity tuang luan khatni Bumaengh tuang hakchaeng tuang luan khou tabui khou aniu kam cham gu ni cho twmei thukmei lat gaymei azu salou kanmei exhorters nunc kaguayna ta ni Ravguangc zanc khou thuanc kumei ndauhpui tuang the. Kumna chief guest swloumei, minister swloumei kaguay ta thuanc kumei ndauhpui tuang the. Thuk diang a, aniu khang chun rimei ganv khou lu lat, guest singer swna aniu tanpui nunc guang a sualoumei, kaniw pian chang makmei zaeng ni saek ni nai bam nuh e. Lu suanmei kaganv hei gaymei twna kaniw khang kaganv thu tiiloumei kummei tiki ntaw tuang service rui sini kadianmei swna kaniw ta ni tisuan dat puni. Kaniw ni neihla neihlana mi tuang khum ngai khang guang a Ravguangc tuang latlu gaymei tei sualouna ro twna aniu ning pat the. Kummei tiki kum khou to twna bammei ganv khou authority guay rui na ni twna, village authority chairman rui katuang board guay le organize sw lena, hei, mi nunc guay ta tei aniu kawlou pun the, aniu sponsor swlou pun the, guang a ngai ta karuhlou kan ni tho, aniu rui kage naimei guay ni talou pun the twna kaniw guay ta kawlou pui tuang the. Kaniw guang a lu gay lat gaymei sa sualoumei kaniw tuang lu tei asei guang mak sini alau guay rui na kumna niw kei ne, kaniw sualou e ti ta alamlou ne twna request sw bammei group kha kanei nai. Mi nunc guay tini kumna niw kiu kaganv ti zaucna sw ta khang sw khou, kaniw ta sponsor swlouna bammei village chairman khatni katuang board kaguay ta ni thuanc kumei ndauhmei tuang the. Aniu program committee tang khaloumei swna kaniw khang kage naimei katina sini aniu sponsor swlou ni the twna kaniw rui ding palou puna, neihlana committee rui kahaw bammei tei le kazauhna kaniw ni guang tangloumei tuang the. Kaniw tuang ministry mathangc khou ni mbuna Ravguangc tuang suaihiam khang lu lagay latgaymei sa suanna bammei sw kan ni tho. Kumna twna program personnel, pastor nunc, aniu tuang evangelist nunc, ram mak ge tu thei minister nunc program personnel khou lou twna talou kazimei kaguay taloumei, Bible pana kalumloumei, kage naimei luai datmei ganv khou, kage naimei offering khou, program personnel kathuicna khou lou twna aniu areamei pastor nunc khatni baihbaih thangc nzianmei neighbouring church nunc khou ruina guang tanglouna program khou hei keiloumei kaguay tei ntang anthuina kadam seloumei kaguayna ta tei ni Ravguangc zanc khou thuanc ku the twmei kumna salou ni tuang e. Kumna mathangc mathangc kumna sa liang liang kailou khou, alu nunc, aram Sarung Bangmei centenary ngai ti thu alu nunc guayna ta ni kawlou lena mi tuang ngai hei ngai cham di khou, kaniw khang kage nai hak rammei tuang, biumei tuang kaipat tei tii ngam mak sini, kaniw guang tang a, ba tang a, ravkaeng ravsuai kaeng a sini suailou e thei, aniu zaucpana sini how nchamlou e ti thei, aniu khang ni suaihiam bumei nai pung the twna kawlou twna guangna bammei aram Sarung Bangmei alu nunc kaguay, heina ram mak nga Assam, Manipur, Nagaland khou lungc a bammei chana puna swmei guay, putow pumaek swmei guay, riangluai swmei guay, mi tuang ngai khang the twna chulouna guang tang ba tanglouna kadam laaloumei kaguay ta tei ni, nangniw ta ni kanganv maeng a thuanc ku the. Mi tuang centenary tuang suaihiam hei phungc a lungcsaeng lungcdaina lungc ta dat tho twmei tuang latkaeng hei ni kumna salou tuang the. Kumna VIP nunc pang khou program personnel ram mak nga, pastor nunc, deacon nunc, pastor nunc thei kage naimei theilayna guang tanglouna bammei, phuam phuam tuang kapi swna bammei nunc, aniu thay tang how tang baanc sin tanglou makmei zu ni nai bam kan the. Aniu tuang pastor nunc thei kazauhna guangmei drivers nunc, kage naimei azu kapaeng thangc rui mi tuang bam khou guang kazauhloumei kaguayna ta tei ni thuanc ku pi tuang the. Thuk diang a, VIP nunc pang khou tei Tamenglong tuang saekmei daihmei DC, SDO, ADM, tabui cho CEO kaza peyna nai, kaniw guay ni guang tanglou mak sini, mi tuang khum ngai khang, kaniw khang invitation tiiloumei ganv khou, kaniw tuang donation baanv daina mi na sini piuna nangniw tuang centenary kiu ngailou pu tho twna kaniw tuang kaipat azu ni tiguanglou bammei officer nunc guay, mi khou guang tang makmei district level tuang, aniu rui chakhwang swmei MLA, chief guest swna guang tanglou the. Kumna kabangc khou mi tuang district tuang officer nunc ariu tatmei ganv khou kaniw guay rui kage naimei azu tiiloumei taloumei kaguay ta tei ni Ravguangc zanc khou rui thuanc ku the twmei hei kumna salou pi tuang the. Heikumna twna mi tuang ngai khou hei napsuang chalangloumei, napsuang chalangmei nunc hei, charynmei tuang, kaizaeng khou, kainung khou, hall khou kage naimei theilayna zip khang thay mak nga, katinna sini tu kan ni tho twna asei guangloumei guay khang hei arammei tuang level khou sa thei ai khat salou dat nimei nai e. Aniu rui tii pat bammei tuang Napkuak Chabuan guay ta aniu khang thu hei di the twna thu tii pat tuang ni the. Tu si tu gay twmei thu thay mak khe, kummei tiki arammei tuang baan tam khou thu aniu rui sw nimei thu hei di the twna tii patlou tuang the. Mi tei tu gaymei tu simei kaza zu ni nai bam khang the, kummei tiki mi guay tei tu kai zang kai nuh khang, tup thau sin thau nuh khang talouna bammei hang aniu tuang office khou ni thay mak khe, ngai bam thay mak khe. Kumna, napsuang chalakmei bam thangc thay mak khe, charai kaikhunc khou thay mak khe, siamruai tuang taanv khou talouna bammei kaguayna ta tei ni Ravguangc zanc khou rui Ravguangc khang talou bam tuang ni the. Nangniw guay khou tini Ravguangc tuang suaihiam gayna naimei sw kan di tho twmei hei kumna salou pui tuang the, thuanc ku the twmei tuang lakaeng salou tuang the. Kumna twna, mi tuang ngai lungc khou usher swlouna bammei, duimei khou in-charge phungc a bammei aniu tuang program thei khou tei zauc tei how the. Dui tuang in-charge, gari tuang in-charge, light tuang in-charge, ramei tu thei aniu ta entertain swloumei, medical tuang, reception tuang, ramei thei usher swloumei, accommodation bang bam tuang, kage naimei azu kalung kapaeng khou kazi naimei kaguay hei saengzaylou pumei ganv khou mi guay hei kabam chana kasilouna tagu khang kage nai the twmei ganv khou meic guayna rui langloumei tuang taanv tuang guay khou dingthaulouna kaganv azu asikmei kungmei nang lak zai lakmei zu nai sini talou bammei kaguayna tei tei ni thuanc ku the twmei tuang lanna ruina kumna salou pui tuang the. Nangniw khang ni Ravguangc na suaihiam gayna tiiloumei sw kan ni tho. Kumna mi tuang ngai hall hei sakei saku thei hu twmei nai ram mak khe, ai kumna how howmei ti sa tina the. Mi tuang ngai hall hei taanv khang twna kaphian thaumei ganv khou mi tuang ngai tuang kalun hei blueprint na thu thaymei khat ruina swlou ti thei gay pung e twna kakhan thau the. Khan thaumei ganv khou aniu kaina swmei Gaibamzuan, Gaibamzuan twmei pu ruina kamei engineer tuang taluailoumeipu the. Kumna kamei katuang thukmei tuang detail tu ai ni katuang taanv bam tu sa tang thay mak khe. Kummei tiki kamei rui mi tuang hall hei kalun tei tabui kum thiak sw ti gay ni cho twmei ganv khou kamei ruina architect swna mi tuang blueprint lungc khou tei mi tuang hall hei ziaklou tuang the. Kamei rui kasiamhloumei lungc khou o kumna sw ni pi za the ke twna mi ti zauc ruina kumna taanc pat tuang the. Kata ni thuanc ku pui tuang the. Kumna hall tuang taanc nimei ganv khou hei convener khang khatni secretary khang achwn kamei khatni apou akham guanmei kanei rui hall tuang karit swna phungc lana mei tuang blueprint bang khou tei mi hei kailuangmei na guay ta saengzaylouna kumna taanc kei tuang the. Kumna hall taanmei ganv khou hei nthuk nga aniu material khang hei lungning khou kum khou chuni twna kakhan paru ruina bam di ke, aram tauh bam tuang men society ruina November tarik 26 khou tei mi tuang hall khou karamhmei men president rui akhang phone sw ngang the. Hapta kanei kasuang a kaniw phungc ngang mam hu khou tei arammei tuang hall tang khang tei aniu tuang men society tuang meeting dai meeting lana riang tarip khat thu ngang a tiilou ra kho twna dinglou kan the twna phone sw ngang the. Dinglou rap, hei kiu chu rap Sunday guang ni the ai ne, aram tauh bammei rui riang tarip khang ti khang dinglou kan ti tho twna kaulou rap tuang the. Kaulou kan the ne la bang ai the. Ai nung ngang pan the. Kaniw tarip khat rui phungc a khou tei ngang kasimlou tuang the. Aram tauh bammei ruina riang tarip khat khou tei ngang a kasimlou rap. Arammei baeng si lana riang bung khatna si ram kai dam khe. Mi tuang tarip pung khou tei sat pat lana mi guay hei kachiu lana mphay lana hei ganv sw kan dauh e. Kaza kaza katuang katuang mahei mahei phungc pat lana mi daeng kaning kuay mak khe. Hall taanc ngam kai dam mak khe. Liam lay lana langdimei bam thang ni, tabui bam thang ni, heikumna mi tuang riang hei hei ga dat khang maeng a. Kumna dukan khou khatni aniu store room kha khou ganv khatna rui puat laa kai dat ngam makmei kumhmei tuang puat hei ngang kasimlou ra aram tauh bammei ruina mi tuang hall taanmei tuang riang kaguayna hei ngang kasimlou ra aniu tuang problem guay tei rim kai tuang the. Riang dau ta tam mak khe. Aram tauh bammei ta ni daina thuanc ku pui tuang the. Kumna kaniw guay ruina gari hire swmei kage naimei kaguay phungc ngang lana kasimlouna mi tuang hall hei talou tuang the. Mi tuang hall taanc thaumei ganv khou material lamei hei men society rui, BYF rui, ganv sw nganv dauh guay rui, kailuangmei na kaguay rui mathang mathang mathang, mi hei mathang mathang kumna laa lana tagu ra kho twna thing daumei, gasei daumei, tabui tabui tuang kaza guay swna mi tuang hall hei taanv tuang the. Kumna mi tuang hall taanv khang gasei piu tii patloumei, mpui tii patloumei, mpey tii patloumei, riangbungc swna luai tii patloumei, kaza azuh nai the, private tuang contribute kumna mpeyna naina mi guay hei swlou tuang the. Kumna twna aniu tuang hall hei tina thu ngai khang guanglou the, karamhmei bam ma thu nchumei ra ma twna mi mu mu dat pla khe. Mi ntan pipe, iron pipe hei aniu tuang village authority chairman khatni charai thow thow kummei kaguay khou naimei kaguay tei nam baih baih thangc tabui bui thangc nsu bam dat khang ni kung the, nai naimei tei tii patlou ni the twmei ganv khou kaniw ni mi tuang hall bam khang hei kaniw naimei kaguay tei hei tun nai the, hei tun nai the, gasei khui nai the, khui ntan nai the, khui ntiak nai the twmei zauc guay hei sa guang lana phungc guang mi tuang bammei dualou tuang the. Kum tina aniu zimang zaeng chu khou tu dungc thu dungc rui ramei kan the. Kummei tiki mi tuang centenary ngai mu dat mak khang chumei se aniu khaengloumei ruina makum tow tan tan pung the twna ning the. Kumna hall tana bammei khou napsuan chalangloumei kage naimei kaguay tiiloumei, kaining kaigei, asei lungdiangna bammei hall tan thaumei ganv khou church kathuicna khou rui gaanv ruh guang khou, gaanv chui guang khou, gaanv padeih pung guang khou nai, aram Tabaluang hei surrounding aniu CACF tuang area khou bammei kaguayna ruina hall hei aniu ni nangniw tuang hall tei taanv khalou namei twna sa guang puna, kaniw ni guang tangclou lana kaniw tuang sandui kage naimei kaguay pum kaganv ting lana mi tuang hall guang talouna mathangc mathangc swna aniu dungc gayna dungc a bammei tuang the. Mi guay khang ta ni Ravguangc zanc khou rui thuanc kumei ndauhpui tuang the. Church rui ramh gaymei tiilou dat mak khe kum sini Ravguangc khang talou bammei tuang ni the twmei tei kaniw ta ni thuanc kumei ndauh tuang the. Heikumna twna sei hei sound system lam khou kakhan datmei ganv khou hei tabui thangc sui ti gay ncho twna aniu kakhan liang liangna bammei ganv khou sei guanglouna bammei kaina nunc chana nunc PRM tuang group khou mi tuang sound system hei sinuhmei tuang nai the twna kalam lana kaniw ni baih baih thangc azu kaina tii ta bam kan ning e. Kummei tiki thu mi tuang centenary khang rui laa bammei chaeng khou ruina nzianlouna kaniw ni nsu nsakpui tuang pu swna bam khwan sini arammei centenary tei hei nzianna kaman ni aniu khang tigay biumei tuang luan khou tei kaniw rui salouna mi tuang sound system hei ni phungc guang tangclouna kaniw operate swchuilouna aniu khwan nuh gay la gaymei tuang khwan hei tii patna sw bam tuang the. Kumna PRM tuang sound system team ta tei ni thuanc kumei ndauhpui tuang the. Mi le kazauhna sei videography chung nchung kai ruina aniu khang kage naimei guay memory swna bam khang namna bammei aniu tuang bam khou hei network gay ti ti thu live telecast ni kumna sw khang twna kaniw sw bam tuang the. Naimei ganv ganv khou kumna tha khou bam tuang di hei tu e. Kaniw rui sa e khou network problem naimei the zaeng khou ruina Oreng Festival khou ruina arammei tuang guay tei ni kumna kage naimei guay tei tigu lana kumna zauc bam dat khou mi guay khou tei patlou ngam mak the tu e. Arammei tuang centenary hei zauc dat nimei guay rui chung nchung tuang channel khou tei YouTube khou gu lana aniu zauc bam dat ni biza di the. Hei tini gay the, ngai lungc khou zauc bam ti chana the. Aniu practical khui sw bam kamaengc thuan dau bam si kai dat ni khou zauc rap cha rap the mi ta. Heikummei tuang network khou sw din the arammei tuang hei. Kumna kaniw ta ni kumna thuanc kumei ndauhmei tuang the. Kumla twna mi tuang ngai khang hei aniu tumei zangmei kumlou khou to twmei ganv khou 2024 khou tei nsu ndauh guay rui lau bam dana khe local tuang riang dingpuk thing dingpuk gaymei na ti khe lau daw lana aniu nap taanv khou 2024 khou rui tingkum khat advance swna lau taanna khiloumei tuang nap di the. 2024 khou tei kumna lau taanv khang sa patmei ganv khou meic guayna ruina lau daw khang, lau phu khang ganv thau anei tan diulou the, phulou kan the. Lau pou swna rampuk kanei, apou Hupuana kanei, apou Kinhuwang pastor pu kai ruina lau phung kanei tii patlou tuang e. Hei tei dawna kailou mak guay rotation naina lingpui ganv lau thow dawlou the, thowlou the, ling dat the, ma dat the, tai dat the, guanglu zum pung charukmei kage kai lana lau tai dat lana napsi lana sam khou tin phay thumh buna thu de. Meic tavan kum tang kage ni tin phay thumh bu thu khilou lana centenary khou tu ga dam mak khe twna zu twna mi tuang now rui tuna tang kailou khou twna sei ngaina tu bammei hei nam phuan di cho twna ni ning mak khou ni nu e kummei tiki thu bansiri mak khang tei phuanmei kariulou tina the. Kumla twna rice mill khou zan e khat tak e tei lui pung de sw thau ra ke tabui women society pui guay hapta khat kaniw timei rei pala nap phau the, phung ang dat the, riak dat the, katang dat the. Mi tuang riak nimei hei kathai swna adim aniu tuang aniu kaina swmei Guangdimlung ruina katuang rice mill khou zaeng nei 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 thumh taklou tuang the. Katun katun phung atak bam ni khat hei kummei tiki thu taruh rumei rice mill khou tak ru khou twna bung Guangdimlung rui ni hapta daw ra ra ni nap phung alou timei thon ra bammei za di the. Zauclou dat guay, zauclou dat mak guay tu bam tuang the. Committee guay si ni kumna pui guay ruina katang lana kage naimei guay sam khou khilou dat twna mi tuang centenary ngai nap hei aniu tu kaipui tuang hei tei tuang e. Kumna mi hei kumna taanc guang tuang the. Kumna sei hei mi tuang kaguay hei taanc guang tina mi tuang ngai hei kalun how pat tuang the. Kumla twna Finance biak thangc donation mpeyna tiguangloumei pang khou rui mi tuang ngai hei karuh pat tuang the. Kumna alu nunc tuang kaipat, kaipat hei kaza mpeyna nai the, kala ni sa kan the. Aniu tuang souvenir khou tei donation tiiloumei guay tei gulouna hylou kan e, kummei tiki amount tei kaikei khou kumei ni nai bam nuh e tw tuang e, kala samei tei. Heikumna ganvsaekc ruina thu gulou dulou ni tuang the, kummei tiki kaganv tei rimei guay kan thina meic guayna tuang donors list khou tei pantang makmei ni nai kan the, nangniw nuhlou puri o, kummei tiki committee guay rui receive swloumei tuang donation list ti thu, tika phay khat khou rui thauna lak phou hei amai mak nga hylouna bam e. Kumna guan tanglou kan makmei tini, meic guayna nuhlou gay mak khe, kummei tiki nangniw rui tiiloumei pang khou rui mi tuang ngai hei ngai tuang de twmei nangniw ta ni Ravguangc rui suaihiamloumei sw kan diu twmei nsalou tuang e. Kumna alu nunc tuang kaipat hei ntaw ngai tuang decoration karuhna bammei lungc khou hei flag ngai bam khou nai thi si twmei dinc bammei hei flag rui dinc bam tuang the. Mi hei donation mpeyna tiilou bam de, kummei tiki meic guayna tei ni kazanc patlou nang mak khe, kummei tiki Tony pui kai, apana kai ruina mi decoration flag hei kakai tiilou tuang the, kasing phaynei bu. Kaniw flag kasing phaynei bu kakai ruina donation hei hall mi na thu karuhna pu o twna tiguanglou tuang the. Arammei tuang flag ngai ngai khou padan bammei tei kam kaina mi tuang flag khang tei lungning si ning palou mak bam ni ki, alu nunc, mi tanmei nunc guay ruina ai suitun ti thu swlou pa thena committee si ning palou pui bam ram mak ge ta. Kummei tiki kakai rui tii ning palou, kakai rui kage naimei guay tei tiilou dat twna mi tuang ngai bam hei karuhlouna haengmei, ndiakmei, nzinmei kaza zu kazit bammei hei, karuh bammei hei, apana kai ruina tiilou tuang the, kakai ta ni thungc kummei ndauh pui tuang the. Kumla twna alu nunc guay ruina kaniw rui fundraise sw lana tabui tabui thiak khou sw bam cho thay dat mak khe. Kumna aramhmei centenary ngai ti thu, nap hei kalum gung gun na pat nuna thu uza nunc saekc na sini tu bam kan tho. Kumla twna sir se mi tuang property swna piu bam kan ni tho twna hot pot twmei padeih ni, hot cash twmei kanei, hot cash sin thu de, kazanc tei de. Kumna charuk hei gari puat khat, auto puat khat tadi tadimei, mei khou nung hall tan bam khou tei phungc keylouna hei alu nunc tuang kaipat the, ngai khou piulouna pu tho. Kumla twna ningtowna sir ni sinsw bam pu tho twna kaniw tuang kaipat daina, asei guang kalumlouna guang ngai cham anei laaloumei na ram nga, kaniw tuang kaipat tiilouna heikummei guay ni swlou ding e twmei alu nunc guay ta tei ni thungc kummei ndauh pui tuang e. Nangniw rui kasap kalau khou kaza tiilou bammei nai bam khang e, aniu thay tang makmei ni nai bam puni de. Thay makmei khou Ravguangc rui thaylou bammei ti, mi ti ai samei sa patmei khang zuang tu mbu raymei tuang suaihiam tei ni naimei, nai pung e twmei ning e, nangniw ta ni kumna thungc kummei ndauh pui tuang the. Kumla twna alu tuang kaipat khou alanna kai rui ne, centenary khou, kaizaeng khou huay zanc suangming gay khang, ntan laibu, kaganv rambiu daw thangc tu ri di the. Kumna phungc ang lana mi hei ni centenary kaipat swna naganv suang chalangna church piu bam tho twna tat laibu kaizaeng khou padungclou ra, maina thow ra, taw puan muan bam sini, muanmei ta makmei tuang, suang gaypui tuang, tat laibu kanei ni kumna tiilou ding e. Kumna alanna kai ta ni, oi pui kai ta ni, thungc kumei di kumna ndauhpui tuang the. Heina ram nga baihbaihmei azu, centenary khang rui kasap kalap khou thiammei daihmei kaza azu tiilou bam kan e. Mi tei sa pat nuh di ki twmei, sa pat tang makmei nai bam khang e. Kummei nai puni, nang rui tiilou bampui paan khou rui, nang khalou bampui paan, nzianlou bammei paan khou rui na, mi tuang ngai hei mapung phana kage naimei guay tei piu pat nuhna takei bam tuang ni the twmei kum salou tuang e. Mbu lai dana, asei aram Simpang Baptist Church, Mother Church, aniu centenary ngaimei ganv khou hei choir hei tabui ta chian khou to twna kaphian patmei ganv khou, tabui kaza azu ni chian bam tini gayranmei nai the, branch church azu ni nai bam e kummei tiki thu, makuan maluatloumei church tei hei kaw di khou, karamhmei ta na hei kaw ra khou, ngang lana kailuangmei guay kani ngang lana karamhmei ngai di hei na kathiu bam kani ho twna, aniu karamhmei ta na kawlou tuang e na. Kum tiki chakhwang swlang a ganv tamruhna pung charuk nga ngang tuang, aniu, nangniw ganv tamruh pung charuk nga ngang ni tuang e thu, choir ruh daw kaw ni tuang ni ki. Aram sw paymei ganv tamruhna pung charuk, kaniw mother church the twna kaniw na ta kawlou tin the. Kaikham taanv kaluaklouna kailuangmei guay guang ngailou khou twna ninglou tuang the. Kummei tiki meicpui meicpu khou tu tabui tabui bam si chakhwang kani nthuk diang da ra mani. Mother church chakhwang sw ra lang dana ganv tamruhna pung charuk nga nganglouna, kaniw tuang lu tini suan chuyna sualou e. Choir nunc swan bammei tuang lupang khou thu thukmeimei lupang e twna ai ni lu thay mak sini, dona thu tii paloulou bammei zaeng khou ruina, nangniw lu tei zauc tiki, aniu swan bammei lu nunc suang thu lu ni swan sui ding e, ncham ryanramei, mata ryanramei, kathek kauhmei tuang choir lu khou swan suina swalou the. Nangniw ta daina thuanc ku the, mi na ramh mak ge, sa luan ti mak ngai, kalan tei sa luanmei nunc tei luan raumei ti nai. Daihmei sa dat ri tini, gaymei ri dat puni tu tipi zay. Chabuang hei centenary ngaina zang bam tho twna, chingnei lungc khou maansei guang pu sini zang biu khang twna, riang chabuang ram chuina kaniw kaganv pulak ting lana ni, aram Simpaeng Baptist Church authority guay ruina, chabuang ram lana neih khat zingbangc hei phungc nga kumna galou tuang nai bam the. Mi tei charynmei tuang kaganv rey pana ngaina sa zang cham khang riang bungc, kaphu kari, buibaeng sin pat lana taanv mak, taanv sui, taanv suai ni pi tuang ni nai, kadanna taloumei tuang chabuang tii paloumei khang ta de ni thuanc kumei dauh pi tuang the. Lu gaymei swaloumei, ziu gay rui si bam khou lak khe, aniu tuang choir nunc bam bammei bam tei ni nchu rimei ganv dana kum sini ram guayna khaenglouna karuhlou mak nuh mak ding the twna, A to Z thiammei daihmei kaguayna khaeng taloumei karuhloumei khang tei thuanc kumei dauh pi tuang the. Kumna centenary ngai khou lu swanmei khou guangloumei nunc, hei na ramh nga local khou centenary choir, alau nunc tuang choir, meipui nunc, kage naimei leading choir, lu gay gaymei program ta karuhlouna sa swaloumei kaguayna tei Ravguangc hym khang nangniw taloumei khang tei kanganvmei nga thuanc ku the twmei hei kumna salou pi tuang the. Sa bam khou ti thei mpeyna ni swndiu nai puni the. Kummei tiki thu, ai sa towlou makmei azuh ni nai bam puni di the. Sa towlou makmei kaguay tei ni kamei kumna ning tangc chang lam mak ning the twna mei guayna laalouna, nthiammei daihmei taloumei kadam laaloumei kaguayna khou tei Ravguangc rui suaihiamloumei sw kan ni tho, Ravguangc zanc khou rui thuanc ku the twna sa pi tuang e. Kumna aram Sarungpaengmei centenary ngai guang tang mak sini, chu tow how towlou lana, mi tuang rammei ngai khang tw rui twna huayneylouna bammei, channel khou pu how lana kadam laa chamlouna bammei, kage naimei kaguay, aram Sarungpaeng ding e twna guang tang mak sini saengmei daihmei, thiammei daihmei, riangluai swmei zikziu swmei nunc, mi tuang centenary khang rui twna ravsuaina sini suailou bammei azuh nai bam kan the. Mi nunc guay ta tei ni Ravguangc rui suaihiamloumei sw kan ni tho. Ravguangc zanc khou rui aniu committee zat thangc rui ramhmei thei aram Sarungpaengmei rui mi guay khang ta tei ni thuanc ku the twna sa pi tuang the. Bammei ganv khou gay sw chui sw gaylou makmei tuang, bammei ganv khou, tumei ganv, zangmei ganv khou guang tang bammei azuh ni gay the tw bam sini gaymei azuh ni nai bam kan e. Kummei kaguay tei ni Ravguangc zanc khou rui kuaklouna, nangniw rui taloumei kadam laaloumei kaguay khang ta tei thuanc ku the twmei ruina ngamlouna, nangniw tuang suaihiam gaymei tei galou duna ta khwan tho. Kumna kailuangmei ni kapaeng khang guangloumei ni mi tuang centenary khang rui twna kage naimei kaguay kakhaeng chamloumei kadam laa chamloumei guay ta tei Ravguangc zanc khou rui thuanc ku the. Ravguangc rui suaihiam bu laymei tiilouna, kaganv nai bammei thei khasuang gay gaymei ni aniu kadam laa tow tan chamna bam di kho twmei tuang latkaeng hei salouna kumna luaimei sw kan the. Mei guayna ta thuanc ku the. Tingkum tachat chakiu thuanc ku pui la sa khang kathay guanglou twmei thu sa tu sa bam la khwan ning the. Aniu localmei tuang thu de ki, lat khatna thu salou muk the twna sa bam the. Kumna asei hei aniu centenary khang guangloumei pastor nunc, speaker nunc, chakhwang swmei gin nunc guay khang phey huam bammei kaguayna tei aram Sarungpaengmei Women Society ruina kaniw free swna tii patloumei phey pang the. Centenary guang pu the takum khou to twna kaniw kaphianmei khou kaikhun kathuicna phey dang ni the. Phey dak lena mi tuang centenary kaipat khang swna sa sw tii gu ni the twna kaniw rui phey tei centenary guang mak khou rui mathang mathang swna sa sw tii gu dolouna mi tuang phey tei nangniw khang huam bam tuang the. Pui nunc rui phungclou mi tei budget tei syan swna sa tei ni mpeyna tuang di he tiki, mi tuang phey tuang budget ta aniu lou makmei paeng khou extra pui nunc guay rui dakchuina dakloumei phey tw rui nangniw khang huam kei bam tuang the twmei na tei ni kumna salou dat pi tuang the. Kaniw ta ni daina thuanc ku the. Ravguangc suaihiam kaina naimei sw kan ni tho. Mi khou rui amumei nai ti thu sa dat lak khe. Thuanc ku the twmei di he. Sa dat ni tini sa dat bam kan ni da. Kaning thu ding sa ni. Ngai pou the. Sa kamei kumna tingkum chakiu ramna chairman khang damclou twmei thu kumna sa bam tuang the. Pari sara danzut bam la nina. Mata khat zip rina zip siang pada khou ning da bam the. Kaikhwang rui ni de ya. Marammei kai thu la sa dui thei ki akai zai. La sa theng tuang. Kiam kai nunc pang a. Kaikhwang ra ni khwang the, muayna kuaklou tho. Kage nai rap ta sa bam tuang the. Aniu Passover sw khou ni. Akhang thuanc ku pala sa sang tiilou pana. Choir nunc pang ta lu zay khang chamdang guanglou tho. Luai pan the aniu tu. Tiilou pana. Minute tiilou tuang khang. Nang minute 15 khou lat sa tuang nuh mak ge la. 15 khou saluai khang kasiamh lana. Minute 13 khou saluai lou twna. Thuanc ku dai thuanc ku lou dau guay the. Ai ni marammei kaikhwang tei laalui bam tuang the. Pou kai ngamei kai zay la twna ai. Lou ta pou sei pari ramh pu neih la puni. Simei guay teng kau kai khang kham lou tuang the sei speaker swmei pu e. Peter teng kau kai de na khamlou twna pari ra bam pu e, mpeyna khang a nungaimei pu the za hei. Pari ra duilouna, meic guayna tuang lungning thaylou, khatni meic guayna guanglou bammei kaguay rui na sei tuang program ta tina pung phalouna, ntau thu niw tuang service hei luailou ta sw ru khou. Hymdaih lu khou, 1517, Rescue the Perishing. Luzaymei nunc ta chamdalou the tu tei, meic guayna chakhwang swna dingthaulou khou. Hello, check, check. Mana thei bam mata zianna gulou. Paap le tarou khou rui zianna zay pat ro. Poumei ta zay thau o, khuaymei khang kap o. Jisu gulou ngammei lam tiilou tio. Mana thei bammei ta zianna gulou o. Jisu zauzian thay e, gulou ngam e. Thow sw mak bam sini kamei thu khwan bam. Lunghlaicna guangmei nunc ta laalou khang. Meic nunc khou lungh gutna zianna salou o. Kaniw lwmlou e thei kuaklou puni. Mana thei bammei ta zianna gulou o. Jisu zauzian thay e, gulou ngam e. Thiammei rui meic nunc lung zinna bou bam the. Zauzian rui bakmei lung tigay ngam e. Zianna kahi pwkhou, kadatlou pwkhou. Suanmei boumei nunc thau dat ngam puni. Mana thei bammei ta zianna gulou o. Jisu zauzian thay e, gulou ngam e. Maanmei ta gulou o, mi hei nang thow e. Poubauhmei rui pumtan tiilou puni. Thekthayna zaylou tian rumpui chaeng khou. Guloumeipu theihmei cham dinclou tio. Mana thei bammei ta zianna gulou o. Jisu zauzian thay e, gulou ngam e. Guayna tuang kailou khou. Chulang twna. Mei belay sa tan the. Baram rui na belay tatmei ta tan lang a. Mang balai ram tar tw bam di kumna sei hei kum bam di the. Meic guayna huayney cham khou Centenary gayna tiiluailoumei Ravguangc ta thuanc kulouna kalumlou khou reyliangmei khou, kaneimei khou Centenary khang guanglouna nthuan kadauh hei alu nunc ni the, aram Sanungc Paeng lun nunc pak ni the, ta dat nimei kaguay khatni kumna kalumlou khou, gari khou ruina, phay khou ruina duhmei namei tat puni the. Tat nimei kaguay khang aniu kalumlou khou, guangloumei kaguay ruina aram Sanungc Paeng khou bam du nimei kaguay khang kalumlou khou, mi tuang kaluangc hei Centenary tuang thay how pat lana, Khrista lun luimei maansei gayna lungc pat khang khatni mi tuang kaluangc hei bumaengh khou kaluan thaumei kaluangc swna lungc bam khang, saengdaihmei gayna sa patmei kaluangc swna bam khang guangloumei kaguay rui hei neylou khou, guang nimei tuang kaganv kaguay khou mi tuang kaluangc hei chamchiu gaymei kaluangc swna lungc bammei kaluangc sw khang huayneylou khou, meic guayna kalum lana nkham kariangmei tei thu, Ningsang Sinang Guanmei, Chaplain SBC Fellowship Tamenglong, kamei rui meic guayna tuang mik tii rak palou dap ni the. Meic guayna kalum ra khou. Hymdaihmei ringhmei Ravguangc, maansei kaguayna ta nzian kadanna nkhavlouna bam paan rui, aniu pupouc swna bammei, aniu nang ta thay makmei ganv khou rui, aniu ta nzianna kawlou tina aniu pupouc swmei, Namnehtiang tei hei Christian tina convert swlou lana, pa guangmei khou asei tingkum phay khat tangmei tuang duan hei takei du khang twna aniu guay nang hu khou kariatlouna, program aniu guay hu khou tagut kamei tuang duan kaguayna khou tei sa kamei ta kumna aniu guay tagulou the. Hei lungc khou hei aniu guay lwmmei suan pi zaeng khou rui nang khou huayneymei paan aniu guay tei hei nang rui dawlou nkhavlou kadallou puna asei hei gayna guang tanglouna bammei lungc khang hei aniu guay huayney bammei duan guayna tei nang rui tin sui bam khang ta thuanc ku the. Kahowmei khou rui thauna asei luailoumei tuang program duan kaguayna hei meic guayna tei hei nang rui na kadallou the. Aniu rui kage nai the twna aniu khang nang tuang gaychamv meic guayna khang tamzan panimei khang ni kawlou twna guang aniu guay khang nang tuang latkaeng kaimei tei meic guayna khang tamzatlou the. Hei na rap mak nga aniu rui nzianmei Sangrungpaeng lun twna samei Assam, Nagaland, kabam baihbaih thangc aniu duipaeng duiru lungc tam bammei nunc kaguay tei ni kawlou the. Hei na rap mak ge aniu rui nzianmei zikziu swmei alu nunc kaguay tei ni kawlou, kawlou khang nang zanc khou kawlou pakan khou kaniw guay ni kaniw tuang kaipat taimei tiilou la twna kanamna tei hei karamh tei hei nzian chak zaeng khou kaniw guay ni mi tuang pam khou guang tanglou lana Aniu guay tuang program duan guay hei nang rui lamluailou paan khou rui ramh kaguayna kahouh khou rui thauna gayna luai sin keylou the. Poubauhmei le, nang rui zauc keylou o, nkhavlou o. Ntaw thu aniu guay mi tuang centenary ngailou kamei tuang thay tei gayna phang kani the twmei tei meic guayna tuang lungning chwn khou nang ruina ntaw aniu tuang lungning chwn khou kahilouna nang tuang suaihiamlou tho. Hei na ram mak ge, asei khou rui thau lana aniu guay ta thau ta puni the. Aniu tuang phay kam ta thaumei khou hei Poubauhmei nang rui kazauhlou tan tana aniu tauna nunc swmei nunc kaguay asei tagut kamei lungc khou hei nang hu khou aniu guay suanmei azuh nai bi zaeng khou rui aniu khou officer mak khe. Tabui tabui tuang aniu guay khou thaymei heimei ting takmei theologian kazat azuh aniu guay khou suanmei zaeng khou rui mak khe. Bumaengh tuang taanv khou aniu guay suanna bam the. Hakchaeng tuang taanv khou ni aniu guay suanna bam the. Hei kaguay khou tei asei thu tingkum phay khat tuang ngai hei ngai tanglou the layna tagut nimei tuang saengkan duan guay khou aniu tauna nunc swmei kaguay khou nang tuang ningting tak gay pumei tei tiilou tat lana guang tat punimei tuang duan kaguayna khou hei gayranmei nai ding the twmei tei asei guanglouna bammei nzianmei tatlu swmei nunc kaguay, aniu tuang uza nunc kaguay, aniu tuang pastor nunc kaguay, guangna nzianmei maansei nunc guay guay guang katam lan zauhloumei kaguay hei nai khat ki thu aniu guay guang kariu tat lana neihla zaeng gayna heikum ding the twmei tei nang tuang suaihiam sing sakna bam diu khang tei nang rui taanv dai talou khou tho twna nang khou punei the. Hei na ram mak ge, mi tuang nam khou hei church khou ni, nam khou authority nunc kaguay ni chun cham zung cham la aniu guay tagut nimei tuang development kaguay, bumaengh biak thangc ni, hakchaeng biak thangc ni, gay karuh kumei tuang taanv duan tei nzianmei le kazauhna meic kaguayna hei chun cham lung chamna nang rui guang makpui san aniu guay mi tuang nam khou hei lungc a bam puni e. Nang hym ndauhna lungc bammei nam sw di khang ni nang rui suaihiamlou pu tho twna khou hunei pi tuang the. Thuanc ku the, ringhmei Ravguangc, aniu tuang duan kaguayna hei luailou lana nzianmei tatlu swmei nunc kaguay, Assam thangc bammei, Nagaland thangc bammei, kabam baih baih thangc bammei nunc kaguay hei nthuan kei thu katuang katuang gari hei se lana ta thau ta puni the. Guangmei ganv khou aniu lung gayna nang khou huneina bammei tei sisuai khamnam pi tuang mak nga asei hei program gayna ta keiloumei kum nthuan hei tat pat dat lana kakai kakai tang lana neihla zaeng gaymei tuang cham tei kakai kakai phungc tak makpui san talou bam kathuicna khou nang tuang Bumaengh rui Emmanuel swna nduanglouna gay cham tei phungc a kakai kakai guangmei sw kandi tho. Nang tuang centenary tuang suaihiam tei phungc a kakai kakai guang lana kaganv kana nunc khou nang tuang zauzian suaihiam heikumna nai ding the twna Sangrungpang nam khou nang rui suaihiamloumei tuang suaihiam tei kaniw guay ni phungc ta lana lungcpaeng lungczaengna kakikniw tuang kikta kaguay khou ni gay karuh singmei thaymei heimei nting takmei kaina cha pat lana Sangrungpang tuang zikziu khou rui heikum bam ding the twmei tei meic guayna chu dan chapna bammei suaihiam tei tiilou pu di khang tei nang khou huanei pi tuang the. Ringhmei Ravguangc, ntaw nang bang suaimei aniu kaguay rui nang khou huanei bammei tuang ravsuai duan guayna hei chulou dauhlouna ntaw khou rui thauna aniu khang kage naimei duan kaguay nang rui suaihiamloumei tuang duan tei meic guayna khou tina lamluailou pu diu khang, suaihiamlou pu diu khang, hei mathangc khou ni ntaw diu program duan naina bammei duan guayna hei ni takeina bam puni, kaguayna khou hei nang tuang Bumaengh rui nkhavlou pu tho. Aniu kaguay tei meic sing akhat akhat swna nang tuang nthanmei tuang Bumaengh tw rui Emmanuel swna nduanglouna suaihiamlou pu diu khang, ringhmei Ravguangc, Pu, Nac, Mpouh, Bumaengh Nthanmei kathumh rui akhat swmei Ravguangc zanc khou hei kaguay hei nang rui suaihiamlou pu diu khang Khrista Jisu zanc khou nei pi tuang the. Amen. Hello. O, aniu kalang khat hei maluai kei bam sini, aniu khang luai suina luailou dat nimei tuang duan khat nai bam di e. Hei zaeng khou rui mi hei lan patmei tuang duan khang swna, ryanramei sini Miss nunc, Lusuanmei team tw ruina mi tuang closing ceremony hei lan patmei duan khang kumna hei hu khou nangniw lu tei asaekc guang asualou dat pu twmei hei kumna thailou tuang the. Baihmei ganv gayna laa ra mak sini, singer nunc pang taw nangniw stage tei guang laalou dat pu o. Miss. Check. Gaymei, tingsikmei zingbangc. Ta da ni gay tho. Ta da ni ni. Sai thu kadam thangc rap ru khu. Gay e. Aniu centenary nai da ni bam si, nai da ngam mak khe. Dala nai kadau nai ta kanmei tei nang ai rewind sw da ni bam tini guang da ngam mak khe. Tingsikmei sini mei ki kating nam kha tang bang katak bam sini sai thu chakuna mei guayna, kanganv tangmei pian rianlou khang kiu. Mei guayna khaeng cham khou na salou ni e. Na asi hang mak gay puan liu e pla de. Ni ne. Kumna gay the, lu khat swlou rey puni. Kumna, mathangc khou alau ning guay, alam nim ning guay ta ready sw bam khou no, khayo ta swan puni. Nang sai thu tei tinna khou, zingbangc zip chung phou, swan kai pun the zaeng khou rui na, thak thau tu mak swan, swan kai pun the. Na, aniu ni ready sw bam tuang the. Ready sw bam pu second song khou khayo ta khou mak gayna swanna, alam cham khou. Kumna lu guay khou, kalam akhat khat naina hi timei thu, mi muang ni heimei khang nai rap rap mak the, lu lam hei salou mak e ti, mi lung ni pian mak tuang, hi thay mak sini hi pat hi guna kumna swloumei khou, theme song tuang lam ta katina salou ni e. Mi guaymei pianmei ta sw tang ngam mak sini, lungning gayna, lungning daina, mi guayna rui na, pianlou kimlouna bam khang the thuanc ku the, mi guayna positive la rana, sachuina salouna thuanc ku the, nangniw ningmei chaeng thu taanv tang mak ge, talanna khang pana ai ni swlou tuang e, mei chaeng mei laeng sw thay makpui zaeng khou rui na, lwm gayna phul sai khou tingsai talan pana kasiamhloumei lu e. Kumna aning ning a swmei tuang ramh khe, khou e kai tang lana, aram gandai nunc le twna history kathay lana, history kathay lana mei tei kumna heikum puang the twna hei kailoumei tuang e. Mei khou tei arammei nunc khou aniu ni swanna bampui zaeng khou rui aniu ni swan dat puni closing ganv khou kum bam khwan sini, salou du nimei kiu thu, arammei nunc tuang history kathay kaimei ganv khou, aram Sanrungpaengmei nangniw puipu nunc, pupouc nunc, pupouc nunc rui na gaymei tuang chaengkam lunglianlou e twmei tuang lam tei mpeyna kathay pat re. Kummei ganv khou aniu guay rui na, composer lui mak sini, composer swna swloumei khou aram tuang record hei history kathay kaimei ganv khou gaymei example azuh tei how e. Kummei zaeng khou rui na, pupouc nunc rui na gaymei tuang chaengkam lianloumei tei nangniw guay ta ni, gay mbu ku bammei tei kaniw ni machunna bammei tuang the. Kumna kaipouc Ravguangc rui ni mi tei kahaw liangmei chaengkam the. Kummei zaeng khou rui na nsai centenary tuang kathay, suaihiam kiu lungpatmei sw tho twmei tei aniu biang rui ni kumna kadi katilou ni e. Lunghlaic thaymei nangniw tuang phay ding tingkum phay khat, phay ding ding tipma asai phou ding guangmei tuang phay ding hei ta kanmei ganv suang sini mbuna gay mbu kuna lungc bam pu tho twmei aniu ni suaisamlou du nina the. Kumna taw swlou nimei lu hei, heikumna hilou tuang e. Tasanmei hang tang the tingkum ruh bung rui hilou tuang e. Ki release swlou zat zat mana masuan ta bam tanei. Kumna, kaguayna thu sa lak khe buizaeng ramei tei hi pat cho twmei incident naina thu tuang e. Kaipouc Ravguangc hei aniu khang si khang twmei khat sini tiguang mak ge. Gay khang ri ramh makna twna sa e. Kumna aniu khang gaymei guang pw khou tabui zaeng khang rui na akhang gaymei guang tuang cho twna gaymei guang pw khou than mak ge. Simei guang pw khou, o, Poubauhmei tabui zaeng rui ai ryanra bam tuang cho twna aniu than e. Kummei zaeng khou rui na kummei ta thu guang bammei guay hei, ryanra ryanriumei kaguay hei ni gay khang rui guang tuang de twna laalou khou, laalou thaymei sw khou. Kumna kalam kiu thu, mi kaguay hei kamei ningmei khou pat bam tuang e twmei tuang kabau khou. Kumna, ai kumna Ravguangc ta question sw nimei nunc, ningtow patmei nunc guay khang tan sai hei mi kabau hei king suina kinglou pu tha. Thangc ku the music ti nu the. Music tan mei lou. Talou mak ge, kaipouc akhang panty khang, khat sini simei. Tiilou mak ge, kamei akhang panty khang, gaymei ramana. Ryanra ryanriu guang khou nang ning nu e. Bui zaeng hei guay hei ai khaeng khang nai chu. Baihmei guay rui nei la bam, kangniw chwn khou na lung bam. O hei guay bui zaeng ai khaeng ni cho. talou mak ge, kaipouc akhang panty khang. Khat sini simei, tiilou mak ge, kamei akhang panty khang. Gaymei ra makna. Ningting din rui suai makmei lat dinclou. Kakum kaganv damclou e, kaipouc rui. Khatni chamlou e niw khang, patna bammei guayna hei. Gay khang gaeng khang ruina, guang tuang e. Ntauh niw chak zauc khou, ryanramei hei gay khang guang tuang e thei. Niw laalou thaymei sw khou, kamei rui nuhlouna guang tuang e twna. Kazaeng thu, niw khou gaymei guang khou, pui zaeng guang cho twna niw sa mak ge. Turu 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 tu. Turu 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 tu. Turu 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 tu. Heikumna swanna lat bam e, kamei ni step lou tuang the, nangniw lam ni guay the. Thuanc ku dai. Talou mak ge, kaipouc akhang panty khang. Khat sini simei, tiilou mak ge, kamei akhang panty khang. Gaymei ra makna. Hei the, thuanc ku the. Tau thu guang thu dancer guay tei. Khai o, khai o. Khai o twmei thu aniu ruang la di de. Thow kumna rina guang thu, guang thu, nangniw tana bam khou ai kumna la sa bam tuang the. Dancer nunc guay ta, aram tuang Sanrungpaeng ta best dancers nunc guay ta. Dance floor khou guang thu. Ruang la de mi hei. Khai o twmei hei tabui kaba sa na. Okay. Oh, aniu thay thang guang gay. Hello. Mei niw na rap mak nga khou floor khou se, dance floor khou lam cham nu de. Okay, good. Another request. Ma request guang guang ma pumtang guang nu mak ge. Katan padeih padeihmei bo na guang ni da. Okay. Mei tang e tha, kalang khat, bumaengh chakin khou lam nim group tini ready swlou tho. Music. Woo! Khai o, hei cha buan guay kacham tup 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 na, kadeng lana, buaimei ryanru le zauc gay bam khou dance floor khou hei guang o. Khai o, high school na guay, leikai leikai pu khou thong la gay lana, sana swana lamna mei guayna, him ti dai bam khou. Mei guay kariang paru dance. Ram guayna patlou twna. Music kan ma. Ram khat sini sw mak kum phuap, phuap, phuap. Kadim malou ngam phuap pingmei guay. Nang khou maekmei how e. U nai e music ram gay. Purit phungmei nu ni zaeng simei ni nai lana kapi cham khou guang e o. tuang na, kadaeng lana, buaimei ryanru le zauc kai bam khou dance floor khou hei guang o. Yeah, yeah. Khei o, high school na guay, leikai leikai bu khou thau la kai lana, sana swana lamna mei guayna, hym di nai bam khou. Lungrianna lungchiammei rui, nang ding thau ngam mak bammei, nang ta tingnei la ni mak tip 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 mak ka siat kangiat bammei tei. Zauc o aniu guay tuang dance, pumtan lana ding thau o. Nang ri ngam puni twna lwmmei tei, atawmei tei, nang laa tow ngam puni. Ek, do, tin! Khei o, hei cha buan guay kacham tuk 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 na, kadaeng lana, buaimei ryanru le zauc kai bam khou dance floor khou hei guang o. Yeah, yeah. Khei o, high school na guay, leikai leikai bu khou thau la kai lana, sana swana lamna mei guayna, hym di nai bam khou. Lungrianna suai the ria. Khei o, hei cha buan guay kacham tuk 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 na, kadaeng lana, buaimei ryanru le zauc kai bam khou dance floor khou hei guang o. Khei o, high school na guay, leikai leikai bu khou thau la kai lana, sana swana lamna mei guayna, hym di nai bam khou. O sana swana lamna mei guayna, hym di nai bam khou. Suaimei kaba thu swan da ro na de. Okay, next. Chi, swan nu tu na si. Chumhmei na ni. Swan da ro tu na. Pian mang za de lam nimei. Lam nimei kalang khat nai lou khang de. Cho, pa thu lam nimei guay ta, request bammei guay ta, blue shirt pang ta. Yeah, ai how te ken ni ta. Chara ro tuang de, kau hang pu tuang calendar khou kai bam tuang de hei guay ni. Aram khou dancer gay hak bi za di doi. Thuanc ku hak e. Puipu nunc guay ni na nunc talented swmei nunc, talent gay gay kamei nunc ta. Mi nunc kaguay ti hei rambaihmei khang tisw da ri tho. Ravguangc tuang laalu khang, lu hei kumna lap gay gay ni mani kumna pana bam pan de. Mi khou hei full time gospel dancer swna tingguat la ngam pu o twmei kumna salou ni the. Ready? Okay, music. Khei o, hei sa buan guay kacham tuk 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 na, kadaeng lana, buaimei ryanru le zauc kai bam khou dance floor khou hei guang o. Khei o, school na guay, leikai leikai bu khou thau la kai lana, sana swana lamna mei guayna, hym di nai bam khou. Mei guay kariang paru dance, ram guayna patlou twna, ram khat sini sw mak kum puak puak puak, kadui malou ngam khou pingmei guay. Nang khou maekmei how e, u nai e music ram gay. Puarit phungmei nu ni zaeng simei ni nai lana ka, picham khou guang gay o. One, two, three. Khei o, hei cha buan guay kacham tuk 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 na, kadaeng lana, buaimei ryanru le zauc kai bam khou dance floor khou hei guang o. Yeah, yeah. Khei o, high school na guay, leikai leikai bu khou thau la kai lana, sana swana lamna mei guayna, hym di nai bam khou. Lungrianna lungchiammei rui, nang ding thau si nai la ni mak tip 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 mak ka se kanya bammei tei. Zauc o aniu guay tuang dance. U kum tan lana ding thau o. Nang rui ngam puni twna lwmmei tei, atawmei tei, nang laa tow ngam puni. One, two, three. Kei o, kei cha puan guay kacham tuk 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 na, kadaeng lana, baihmei ryanru le zauc gay bam khou dance floor khou hei guang o. Kei o, high school na guay, leikai leikai bu khou thauna gay lana, sana swana lemna mei guayna, hym ti dai bam khou. Nai la o, tat timei pop tang ti puan ganlou the. Ta da ta ta, alem o. Tingsaeng ringcsuakmei panty nang la the. Kei o, kei cha puan guay kacham tuk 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 na, kadaeng lana, baihmei ryanru le zauc gay bam khou dance floor khou hei guang o. Yeah, yeah. Kei o, high school na guay, leikai leikai bu khou thauna gay lana, sana swana lemna mei guayna, hym ti dai bam khou. O sana swana lemna mei guayna, hym ti dai bam khou. Suai dam kini tau thu ni. Thank you, thank you guys. Okay, Hambamba, Bumaengh Chakin. Bumaengh Chakin kha dance ni pang ta pal ka tho. Okay. Sasui kang, sasuimei kangmei pat ta di he. Thang ni nai plan. Pat tho, pat tho. Okay. Party khat ni nai tin di ai. Music. Kaba ta king chuilou kha. Pui nunc guay, pu nunc guay ta ni. Talam bam ba hu, hum bam ba hu, hu, hum bam ba hu, hum bam ba hu, talam bam ba hu, hum bam ba hu, hu, hum bam ba hu, hum bam ba hu. Meic daihmei, meic thiammei, lungcsimei le lungcgaymei guay. Guang o. Ramh thaymei, gay makmei, gaylou tangmei office khoumei. Guang o. Panty hei lung pat guayna, tiilou bammei kaganv khou, Bumaengh Chakin swna alam khou. Talam bam ba hu, hum bam ba hu, hu, hum bam ba hu, hum bam ba hu, talam bam ba hu, hum bam ba hu, hu, hum bam ba hu, hum bam ba hu. Mik howmei, how makmei, nuhkuan chu numei kaguayna. Hey Asia. ABC, one, two, three, thayloumei thay makmei kaguay. Asia. Neihlana kata thuan khang, kasuai katam kage mak, Bumaengh Chakin swna alam khou. Talam bam ba hu, hum bam ba hu, hu, hum bam ba hu, hum bam ba hu, talam bam ba hu, hum bam ba hu, hu, hum bam ba hu, hum bam ba hu. Meic guayna guang nuh e. Come on! Talam bam ba hu, hum bam ba hu, hu, hum bam ba hu, hum bam ba hu, talam bam ba hu, hum bam ba hu, hu, hum bam ba hu, hum bam ba hu, talam bam ba hu, hum bam ba hu, hum bam ba hu, bam party kanei dina. Guang la da khang si ko. Okay, music. Tau thu mei guayna kazauh khou da. Hidi ala mei lu suai mam sina. Talam bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, talam bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu. Mikdaumei, thiammei, lungcsimei le lungcgaymei guay. Guang o. Ram thaymei, thay makmei, kailou tanmei office khoumei. Guang ho. Party hei lung pat guayna, tiilou bammei kaganv khou, bumaeng cha kin swna alam khou. Talam bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, talam bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu. Mik howmei, how makmei, nukuan chunumei kaguayna. Hey Asia, ABC, 1, 2, 3, thayloumei thay makmei kaguay. Asia, neilana kata thuan khang, kasuai kadam kage ma, bumaeng cha kin swna alam khou. Talam bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, talam bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu. Meic guayna guang nu e. Come on! Talam bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, talam bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, talam bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, talam bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu. Luai ta kan san the. Next. Thank you, thank you guys. Mbuna sw ku bam khwan o. Next. Okay. Ringhmei panty. Mei hei thei thei dau lu symphony dau tuang ta ni. Purana zamana ni kai da zau khou. Are dau, are dau tiar gan tuang lu ta ni swn zau khou. Pei suai ram suai ra lam ni lam nuh maning ki. Ni Zeliangrongmei ling sw bam khou rui ni ke. Tei tinna suan kai bam ni hen ta wa. Ringhmei panty. Guayna suan khou music tanmei lou. Ringhmei panty la ni the, Jisu khou nai o. Ringhmei panty la ni the, Jisu khou nai o. Ringhmei panty la ni the, Jisu khou nai o. Jisu hei twmei ringhmei e, pui zaeng rui nai mak cho, nai mak cho, nai o kaipouc khou. Pui zaeng rui nai mak cho, nai o kaipouc khou. Pui zaeng rui nai mak cho, nai mak cho, nai o kaipouc khou. Ram guay tiilou nga. si da re. Nang ravsuai pu pam tangmei, nang rui la di the. Baihmei zaeng rui phang ngam mak, Jisu khou ra ma. Nang ravsuai pu pam tangmei, nang rui la di the. Jisu khou na de nei nimei pui zaeng rui nei mak cho, nei mak cho, nei o kaipouc khou. Pui zaeng rui nei mak cho, nei o kaipouc khou. Pui zaeng rui nei mak cho, nei mak cho, nei o kaipouc khou. Ramh guay tiilou ngammei pu e. Thuanc ku the. Century khat hu ratna memory hei virus gu ngam thena si. Hymdaihmei twmei nai khang e ni. Hello, hello. Tau hei, hei ni Suanrei khwan. Pareymei dau ta, kai Suanrei nai tuang lu khai khou, ningtow ta kaluaimei swna khat swlou puni. Hymdaihmei. Mansei a, nap tu ti mang the ring ngam mak kumna, mei microphone pang ni battery mei the ring ngam mak mei bam the. Zaeng khat kalai khat ta kan dia, khwan khat ta lou khou. Hymdaihmei. Hello, check. Jisu alung khou guanglou o, Abumaengh ta swmlou o. Nang tuang chuzaenghmei lu rui tiipadilou o. Hymdaihmei Jehova, zauzian rui kanlou. Nthanmei lauziuna zei tei rui khiu thanlou the. Chingtuan kaumei zaeng di nganv, nang rui ata patlou ma. Nang tuang ringmei dui puak rui alung tii kimlou. Hymdaihmei Jehova, zauzian rui kanlou. Nthanmei lauziuna zei tei rui khiu thanlou the. Suaihiam Jisu, Suaihiam Jisu, Suaihiam Jisu. Hymdaihmei Jehova, zauzian Suaihiam Jisu, suaihiam Jisu, suaihiam Jisu, suaihiam Jisu. Thuanc ku the, Ravguangc hymdaihmei sw di tho. Kanei nai de. Guitar ta sin pa za. Kana swnrei khwan khou, Oja Amos rui ta ningtowmei swna mei guayna khat. Kamei rui phuakloumei lu, neih khat zingbangc, arana bam khou hei, twmei lu tei. Mei guayna kingsam pa da khou. Mei tei, mei, mansei gaydau tuang favorite song. So mei atuang favorite akhat ni e. Kana chumei sini, mei tei mei guayna kingtow sam. Hello, hello, hello. Neih khat zingbangc, arana bam khou hei, lungzingmei rui katuakmei padik the. Guitar. Lungrynramei rui zaeng thaklou bam makna, ki Ravguangc rui ata kachulou, kailou o ka Bumaengh Nthanmei, kau ram zianmei tisuang kailou o, tii kalualou o, nchumhmei niw lung khou, amei bammei aniw lulung khou. Tabui swna nang lungzing bam cho, akaipouc hei sum gayloumeipu e. Nang puari guay tei kamei phunglou ni, kakhou guang o, kamei laalou ni. Kailou o ka Bumaengh Nthanmei, kau ram zianmei tisuang kailou o, tii kalualou o, nchumhmei niw lung khou, amei bammei aniw lulung khou, tii kalualou o, nchumhmei niw lung khou, amei bammei aniw lulung khou. Thuanc ku the. Kham khou tat khwan tu de. Pick up swmei la za. Khamliangmei closing sw lu aniu tuang lang package hei closing swmei swna. Tat khwan thu de twmei lu tei sam puni khou, mi lu tei ramnalou ni the. Meic guayna ruc khou Ravguangc tuang siam daina tiilou mak si ti tho, thuanc ku hak the. Check. Hello, hello. Gay the, ai na thungc ku the, pian ning the, lu ni swan chui hak nga swlou kaning the. Heikum sw ra bam ti thu aniu guay khang nungaimei ni nai the, kamei tiki nchumei rui aniu khang ryanramei ni kazauh the. Hei zaeng khou rui ganv khatna khang ning nuh mak khe, meic guayna tuang lungning tei kathan kariuna, aniu tuang ngai hei closing ceremony twmei hei aniu sinthau khang swlou kho. Aniu khang kasw kandauh ni, lau thiam thau ni kaza peyna nai bammei zaeng khou ruina, kumna mi lang tei pianmei swlou kho, swlou bammei, nuhlou bammei meic guayna, akhaeng chamlou bammei guay tei ni thungc ku pi tuang the. Aniu tuang closing ceremony tei kumna takei khang swlou kho. Aniu tuang moderator ruina guang dinglou kan e tu thei, ntaw takei nimei tuang luan ti thu kamei rui gayranv khang salou puni the. Mi khou tei aniu mathangc mathangc swna kumna kaduan hei takei khang, mi tuang ceremony khang siloumei moderator khang tei silou the, kamei rui gay nimei khou zayloumei luan khou tei aniu guayna kumna takei khang the. Kaganv na ramh nga, maansei ni tanna bam gaymei zaeng khou rui, aniu tuang function dehoisting tuang program hei takei kamei gay bung the ning the. Duinamei tuang ganv khou suanmei zat thangc ruina chengzaylou puni. Aniu rui chakhwang sw biu rapmei Rongmei Baptist Churches Council tuang Finance Secretary Sir Zauzian Lungcgangmei kamei ruina minister swlou puni. Mi tuang flag hei zay kalou kan e thei, aniu tuang minister ruina function chairman baan khou tiilou kan puni e. Aniu tuang function chairman ruina pastor khou tiilou dat kan puni e. Kummei thei luai kaimei tuang ravsuai khatni declaration function luaimei tuang kaguay ta aniu tuang minister ruina silou kan puni the. Ravguangc tuang latkaeng gaymei khat ai pa patlou kan e thei, aniu tuang minister khou nsilou puni the. Nzianmei tuang khat khat ta kaputna duan gay kadi kari o. Khristamei nunc nangniw khou chuzaenghmei nai diu. Aniu rui chakhwang sw biu rapmei, aniu tuang minister bangc khou mi tuang function dehoisting flag sw kei khang kakhou kaganv hei tiilou the. Hello, hello. Theme song sw nimei nunc tei kumna ready ni sw bam na di tho. Ngai the. Kumna ai latkaeng khat kaneina kumna salou ni e. Aniu Khrista khou kaikhunc swmei nunc, aniu asei centenary tuang flag hei kumna zay kei kan puni the. Aniu tuang lungning khou ritmei azuh ni nai e. Heikummei sw tiki Exodus tatpatmei 17 tuang 15 khou Mousi ruina salou kamei tei kumna, Jehova hei aniu tuang banner e, aniu tuang chuangphey e, twna saloumei tei kumna, asei mi tuang flag hei zay keilouna bam bam khwan sini mei hei thu symbol swmei tuang e de the. Aniu khang pheyran twna ni sa the. Aniu khang mei tuang phey rui kasiamhmei pheyran rap makmei, mei tuang tiang ruina zaymei tuang, zay dingloumei tuang pheyran rap makmei Jehova kaganv kathuicna aniu ta tingkum 100 ding duanglou, zay duanglouna guang bammei Jehova hei aniu tuang pheyran e twmei aniu lungning khou lou kho. Mei tuang flag hei lakeimei ganv khou Philippians 1 tuang 6 khou rui saloumei kumna, kamei ruina kahow gaymei taanv kahowloumei hei Ravguangc tuang tingmik guang tang maksan zaylou puni twna Paul ruina samei tei kumna, aram Sangrungpaengmei ta tingkum 100 hu thangc tei gaymei tuang chaengluan khou zaylou kamei tei, asei tingkum 100 na zayloumei rap mak nga, ting Ravguangc Jisu Khrista kei maksan zayloumei sw diu twmei hei kumna saloumei tuang the. Asei aniu tarik 15 nungc tei ruina Ravguangc zanc khou zay thaulouna aniu khang rih ngammei tuang symbol tiilouna, zay thaulouna Ravguangc khou kat gutlou kamei tuang pheyran hei Jisu Khrista zanc khou Reverend Zauzian Gangmei ai ruina mi hei nzaeng nzaeng ana zay keilou dat puni the. Sakhi tuang lu, thim tuang lu tei aniu tuang zayloumei lu suaimei nunc zat thangc tei ruina kumna zaylou pu o. nai bam khwan e. How gaymei pang kibut lim sung khou, suaihiam kailuang swna lung bam khwan e. Asei hei thu mi kailuang kiu, sangrung pang twna kau bam the. Tiluan lungluan sa priak khou, khatna swna, ringcsuakmei Ravguangc khou lwmloumei phay ding khou tei ntip ma ding bam e. Phay ding tei, asei thu tingkum phay ding tang bam the. Neihlana khung ngaimei mung tang the. Guang domei katana thuan ku di khou, asei hei thu mi kailuang kiu, sangrung pang twna kau bam the. Tiluan lungluan sa priak khou, khatna swna, ringcsuakmei Ravguangc khou lwmloumei phay ding khou tei ntip ma ding bam e. Gaymei phey kam lianlou pupouc rui, thau datmei kin khou ni lailuai diu khang, gay mbu ku bammei masw ne, Kaipouc Ravguangc rui ni kahaw liang e. Asei hei thu mi kailuang kiu, sangrung pang twna kau bam the. Tiluan lungluan sa priak khou, khatna swna, ringcsuakmei Ravguangc khou lwmloumei phay ding khou tei ntip ma ding bam e. Hei Kaipouc suaihiamlouna rou, aram sangrung pang nam di hei, nang zauzian ta niw asei ni thuan kaluai da re. Nang tik nang gun hymdaihmei zang thuan e tingsaengzaeng. Amen. Meic guayna pi bam kailou e thei Ravguangc khou suaihiam nei khou. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ravguangc nang hymdaihmei sw kandiu. Nang zanc hei asei thuanna bam bammei khang suang sini, mbuna thuan bammei kailuang sw diu, phuamling sw diu. Ravguangc nang ta daihna thuanc ku e. Aram Singrung Pangmei tang kunna nzianloumei Ravguangc e twmei aniu thay e. Kaimei kumei azuh guay khou tei nang rui na zaylouna, neihlamei ryanramei kaguayna khou nang rui zaylouna, aniu heikumna tat guangmei tuang kaguay tei, aniu pupouc nunc rui na lungclou kamei kaguay tei aniu rui kakhat lana, asei tingkum phay khat tang the twna, neihla zaeng gaymei tuang suangphey hei aniu laatowna, Ravguangc mei hei rui na nganvmei ramh mak khe. Asei nang tuang sakhi swna, Ravguangc nang rui tingkum phay khat zay guanglou the twna sakhi swna bam bammei kum, guang dat nimei tuang tingkum khou, asei lwmna bam bammei khang suang mbu thaumei tuang zaenggamv khou ku puni the. Mei tuang suangphey hei Ravguangc nang baanc khou kat gulou dat kaluaimei tuang the. Aniu tuang lungning khou nang tuang suangphey tei nai tan tan bammei sw kandi tho. Asei mei tuang suangphey hei akhatna de. Kummei sa tiki Ravguangc aniu tuang lungning khou nang rui na aniu tuang suangphey swlouna bamlou puni the twmei aniu lwm the. Mei tuang suangphey hei aniu nang zanc khou rui lat thaulou lana, ntaw hei latkeilou dat lana, Ravguangc nang tuang sakhi khang aniu lou bam puni the. Nang tuang zauzian suaihiam, mei tuang suangphey howmei guay rui na, Ravguangc rui na akai luangmei khang nzianloumei tei, 2025 December 15 khou rui na 17 nganv sakhimei guayna guang a swlou e twmei tei ningtow tan tanna bam bammei tuang suangphey ti swlou pu diu khang Jisu zanc khou silou e. Amen. Mei tuang suangphey hei aniu tuang ngai tuang luan hei thu luailoumei zaeng khou rui na, aniu tuang ngai tuang chairman khang mei tuang suangphey hei nsiloumei tuang the. Aniu tuang chairman rui na phuamling khou bamna lou bam dat nimei tuang bam khou aniu tuang secretary rui na, ngai tuang chairman rui na tiilou dat khang the. Meic guayna baanc hiulou khou. Ngai the, kumna closing tuang hei thangna khang the ni. Meic guayna kumna dinglou kham ra pu tho. Ai thu lu swan ni tuang e. Aniu suangphey latkeilou the tiki, lu swan nimei nunc ni azuh nai bam kum de. Kumna ni swan bam dat kan di tho. Aniu asei hei mei tuang ngai hei Ravguangc rui na zaylouna, aniu bam khou rui na lungc a tat kamei nunc, alau ganvthau azuh guay guang tangclouna bam bammei hei aniu neihla zaeng gay daihmei the. Asei mei tuang guang tangclou kamei hei na rui na luailouna tat dat lana, arammei kailuangc ta muh khou twmei tuang ramh khe. Asei guang tangc a nangniw howlou datmei hei rui na, makumhlouna aramh kailuangc khang ningtowlouna huayneyna bam bam khang nai e. Aramhmei kailuangc ta machuanglouna bam bam khang nai e. Aramhmei kailuangc lu swanna ta bam khang nai e twna, meic guayna kabam kabam thangc talou dat bam khwan sini, heikumna ning a tat ni the twmei tei meic guayna khou kumna saloumei tuang the. Ntaw rui thu aniu kahouhmei ganv ni nai e, luai datmei ganv ni Bible rui na samei kumna naimei tuang the. Heikum thena, aram Sangrungpang Baptist Church tuang centenary celebration hei pu na mpouh khatni Bumaengh Nthanmei kathumh rui akhatna swmei Ravguangc zanc khou mei tuang formal service swna thu close swloumei tuang the. Meic guayna pi bam kei the, Ravguangc ta thuanc kulou khou. Ngamparymei aniu Pu Ravguangc, nang hymdaihmei sw kandiu. Nang rui na kahouhmei nungc, chuangphey zay thau rap khou rui na, khatni nang tuang mai, nang rui na, nang tuang gaychamv tuang mai riu tei ningtowmei swna, puanc gut lana ntowlou kanmei tuang khwang ganv khou tei rui kahouh lana, aniu khou sisuaimei tuang, khatni aniu khou guang tang makmei tuang akhatna sini mak khe. Aniu neihla zaeng gayna, mi tuang ngai kai khou na rap mak nga, aniu kaikhunc khou, aniu lungchamlouna, kabam kabam lungc baina ta kamei guay nganvna, kariu dana, neihla zaeng gaymei tuang dam tei aniu laalou the. Ravguangc nang tuang lat rui samei kumna, kahouhmei ganv nai puni, luai datmei ganv nai puni twmei kumna, Ravguangc aniu nzian e, kaganv kathuicna aniu heikumna neihla zaeng gayna bam cham tan tan bam ni e. Heikummei sw tiki mi tuang baanv tuang kandih khou hei, aniu bam bai baina ni bam bam the. Aniu tuang taanv duan naina bam bam the. Kum bam khwan sini, aniu bai baina bam bam khwan sini, Ravguangc aniu lungning khou, aniu kailuangc ta nzianmei tei akhatna sini titaklou pu rio. Aniu khat khat ta nzianmei tei bai baina bam bam khwan sini, nang ruina bang tip tan tanlouna, banglouna pu o. Aniu Pu Ravguangc, ntau thu, mei tuang aniu tuang khum ngai tuang formal service hei swna thu, nang zanc khou luailou the. Ravguangc aniu guayna ruc khou, guangloumei guayna ruc khou, khatni kailuangmei ruc khou, nang tuang chuzaenghmei tei rui kaganv kathuicna nduaklou bam pu diu khang, bangloumei khatni nang baanc khou sin guloumei hei, Nazaret Jisu Khrista zanc khou nei e. Amen. Leader baanc khou kumna tiilou dat tuang the. Hello. Aniu kapat datmei nai bam kan sini, celebration tua ntamlou ni makmei lu khat kanei tu kumna singlou puni, mei guayna swan suina swlou khang sw kho. Ryanra nan chu lang a khaeng ngam lak e twmei guay ki thu nang phu thu ram the. Tiki aniu sei leading choir tuang team mei ne phak dini makmei lungning chwn pat the. Kum twna kariuloumei khou lu gaymei, lu zam khat kanei swlou khou tu tuang the. Hello. Hello, hello. Hello, check. Tiki, thangzauclou tingkauh ram dai the. Hello, check. Hello, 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 check. Hello, check. Hello, hello. Hello, check. Hello, check. Hello, hello. 104. Kabam kathuic zau. Zinghmei muangc rui gumliang. Zaengsepui ram hei. He kapu kana Bumaengh Nthanmei rui. Zaylou o nang nzianmei nang nac guay ta. Nthiammei bam khou rui nduanglou o. Kandih ryanra thek nipui bam e. loumei ta. Nthiammei bam khou rui nduanglou o. Nthek kandih khou nzianmei nunc. Muh riu panty nganvna. Zayloumeipu ta. He Kapu Kanac Bumaengh Nthanmei rui. Zaylou o nang nzianmei nang nac guay ta. Nthiammei bam khou rui nduanglou o. He apui apu nzian liangmei. Patlou tho neihlana. Ntam kandih khou. He Kapu Kanac Bumaengh Nthanmei rui. Zaylou o nang nzianmei nang nac guay ta. Nthiammei bam khou rui nduanglou o. Muhlou riu nzianmei champan thiu le. Poubauhmei siamruai khang. Guloupui tuang e. He Kapu Kanac Bumaengh Nthanmei rui. Zaylou o nang nzianmei nang nac guay ta. Nthiammei bam khou rui nduanglou o. Meic guay pou tuang chwn tui chaeng phu khou. Kum e thei Poubauhmei lung kianglou puni. He Kapu Kanac Bumaengh Nthanmei rui. Zaylou o nang nzianmei nang nac guay ta. Nthiammei bam khou rui nduanglou o. Hello. Kumna nthuan kiu asar nunc, aniu chabuan nunc, thauna gaymei nunc guay tei, loukhwan aniu tuang pochai puraeng guay katiam karuailou di diu khang guanglou ni ni the twmei hei mi tuang mei puri di thaylou e. Lu ni swan bam khou, kaganv nai de, nthuan ni the aniu tam da nimei. Zaeng khou ruina photo kaploumei tabui bui guay ni but azuh kasiamhlou bam the. Kumna pan nam ma ni kumna gu alam ta dan ni kumna lu kini swan chuina swanlou pu do. Nzianmei nunc ngai cham khang guanglouna karam karam ngai tei dat kanimei nunc guay khang, hall khou bammei bam bammei guay khang ntammei lu swlou ni e. Nzianmei nunc guay ta tamloumei lu swlou khang, hei zaeng sw ni mundui rimh gaymei ram khou, Sarong lu khou Pakan Rescue kata sat. Nthuan hall, aniu pura thu ra kai ntrum e tiki, meic rammei khou rui hire swloumei tuang rent room, carpet, tabui tabui pui tuang zauc e. Aniu suan pa suan guangna sw dat kani biak khou na, sabon nunc guay thu guang thuanlou ra kho. Guang charuk chanei khou guanglou ruina, gari khou ruina puat si pa si guay puna kumna gari kaipouc nunc nzianmei ta tam khang sa guang pw the. Tennyson, gay kamlungpu khatni thow thow cho gari kage naimei guay tini guanglouna, thow dui syan dui kage naimei kaguay tini, chutsi zaengsi mikdui luangna tam ni ma. Guay ni tiilou dat twna, aniu ta cham kho twmei kumna nai bam the. Sabon guay, lou thuan kiu kumna, guang zailouna kage naimei guay ta lana, he Ravguangc tam bam ni mak ge. Tusi pui ganv si chamdalou ni kumna, aniu tu zangna, mi tuang nai kai hei katiak diu kaina bam khang the twmei hei, kailou tuang the. Asei ntammei nzianmei mikdui luang. Asei tingmik than pat dat ro. Lungzingmei tiganu he Ravguangc. Nzianmei ta zaenghuayna kabe salam. Chana le taw hei aniu tam kan di kho. Tat nimei lungc bu tei zauc lana. Pheng zauclou mikdui rouna tam kanmei ta. He Ravguangc akumhna tat ni cho. Asei ntammei nzianmei mikdui luang. Asei tingmik than pat dat ro. Lungzingmei tiganu he Ravguangc. Nzianmei ta zaenghuayna kabe salam. Gaychuimei tingthan neih riu kumna nzianmei. He nzianmei ntam khang sa guang the. Patlou tho nzianmei baanc sin kariulouna. He Ringhbangc ta tuan kan the. Asei tingmik than pat dat ro. Lungzingmei tiga nu he Ravguangc. Zianmei ta zaenghuayna kabe salou. Tingkauh thu Ravguangc zanc khou khatna sw ni. Kum sini zaengsimei rui gumliang. Ai kapna bampui di ta ning dat lak khe. Abaanc zat rui hem guang e salou. Asei ntammei nzianmei mikdui luang. Asei tingmik than pat dat ro. Lungzingmei tiga nu he Ravguangc. Nzianmei ta zaenghuayna kabe salou. Asei tingmik patmei hei. Khamhmei lu swna, asei tingmik patmei hei. I ki, asei tingmik patmei hei ai neihlana bam ngam ma. Ai neihlana bam ngam ma. Ai ning e tam makpui ra. Tingsaengzaeng lung nipui ra. Tabui lat sa nina cho. Aniu ntam nimei hei. He ning e tam makpui ra. Tingsaengzaeng lung nipui ra. Tat kan the nzianmei guay. Tingkauh ram thangc nzuanna. Aniu tatpui zaeng kathui. Tabui lat sa nina cho? Aniu ntam nimei hei. Hei ning e ta makpui ra. Tingsaengzaeng lungc nipui ra. Hei Ravguangc tam kani the. Aniu ruprian nzianmei ta. Aniu bampui bam thui khou. Nzianlouna bam duanglou o. Tabui lat sa nina cho? Aniu ntam nimei hei. Hei ning e ta makpui ra. Tingsaengzaeng lungc nipui ra. Hei kandih ryanra ram khou. Kapna ntam bam sini. Tingkauh ram tangpui kan khou. Aniu ntam dat lak khe. Tabui lat sa nina cho? Aniu ntam nimei hei. Hei ning e ta makpui ra. Tingsaengzaeng lungc nipui ra. Langar hang bammei nunc tui, langar hang, lu swngai taw mak khe, lu swan khang pat dat puni bam nunc tei pat dat bammei tei. Guanglou tho stage khou. Kathiak di ta. Tampui timik pat put the. Nzian nunc guay ta ntamlou khang timik pat put the. E flat, ntampui tingmik pat put the. Christian charungc lu khou phay khat rescue na skill. Dup kan the muang ding khou neihmik tei. bam the. Bam du tho kem thau kani the. Asei bam cham thuan tau. Lungni mak ge hei kandih khou. Ravguangc zanc khou zaengsw cham khou. Ntampui baanc hem guangmei hei. Amuh makna tingmik thui ning e. Tat kani the nzianmei nunc le. Zauc suaklouna ro aphay ke. Asei bam cham nthuan ntau. Lungni mak ge hei kandih khou. Ravguangc zanc khou zaengsw cham khou. Tingzin kai kanimei nai ta. Ai rui zaengrihna pheng zauc bam khou. Kai kan the alung le nai tei. Nzianmei bammei luangput ru khou. Asei bam cham nthuan ntau. Lungni mak ge hei kandih khou. Ravguangc zanc khou zaengsw cham khou. Thingnuang panu munpuang gaymei. Nthu luan nzianmei lungcsimei khwan. Kandih khou gaymei how ngam the. Neihlamei nzianmei nunc hamhna. Asei bam cham nthuan ntau. Lungni mak ge hei kandih khou. sw cham kho. Pang ram gay ai kum tang pu ho. Phakhatna rui na sakiu. Di pa ram gay ai kum tang pu khou. Diki. Ta hon tam sang kho. Maan kan nimei kandih ta ning lak khe. Hei kandih apam ta ning lak khe. Ringhmei thingbang Khrista ta ning e. Hei ning e Poubauhmei ram tei. Khoutei lung ryanramei nai lak khe. Akhang chamdaloumei duipaeng ram. Ringcthau kanmei guay bampui ram khou. Hei ram tei ningna achun si e. Lauziuna le kaloumei bampui ram. Hei kandih ta galouna tat ni. Hei ram tei ai guang tang puni e. Hei ning e Poubauhmei ram tei. Khoutei lung ryanramei nai lak khe. Akhang chamdaloumei duipaeng ram. Ringcthau kanmei guay bampui ram khou. Lwmloumei guay mu kauh ram gay khou. Tek makna tingsaeng gaanv bam puni the. Kandih ryanra paap gaypui ram tei. Tuan puni hei ram guang tang pu khou. Hei ning e Poubauhmei ram tei. Khoutei lung ryanramei nai lak khe. Akhang chamdaloumei duipaeng ram. Ringcthau kanmei guay bampui ram khou. Lwmloumei guay mu kauh ram gay khou. Ryanramei guay rui neihlana bam e. Kaloumei pu le, kaloumei guay. bam nipui ram khou. Hei ning e Poubauhmei ram tei. Khoutei lung ryanramei nai lak khe. Akhang chamdaloumei duipaeng ram. Ringcthau kanmei guay bampui ram khou. Meic guayna mang gay lak kho.